Так, нібыта я нешта чую на стрыме. Так, нібыта я нешта чую на стрыме. Так. Чуваць павінна мяне быць. Так, давайте пораскидываем спасылку. Напишите пакуль у чаце, наколькі добра вам мяне чуваць. Гэта-то акурат самае важнае нібыта. Нібыта. Так. Бот долучыўся, гэта круто. Где мой канальчик? Где он? Где, блять? Ёбана, блять. Так, пачынаем стрым. Так, Discord ёсць. Застаўся X. Так, ось так. І яшчэ. Так. Так, ну нібыта можна пачынаць. Усім прывітанне. Ужо афіцыйна. Усім, хто паспеў долучыцца да нашага традыцыйнага пятнічнага стрыму. І сённяшні стрым будзе прысвечаны таму, як я спрабую не заснуць. Вы мне будете ў гэтай справе дапамагаць. А праблема ўся заключаецца ў тым, што яшчэ недзе на пачатку жніўня, а мабыць, яшчэ і ў ліпені, я правёў аперацыю под назвай «Змаганне з рэжымам сну». І паколькі беларусы з рэжымам змагаюцца досыць хуёва, мне не ўдалося пабароць рэжым, у которым я, блядь, ноччу сядзеў за кампом, глядзеў фільмецы і просто браузіў інтэрнэт, а днём спаў. І я вырашыў паўтарыць спробу правесці аперацыя змагання з рэжымам сну 2.0. І я сёння падняўся вельмі рана. Фактычна я падняўся яшчэ учора. І з учорашняга дня я не спаў. Там прыкладна з 9 гадзіны вечару учорашняга. Гэта ўсё патрэбна для таго, каб я сёння змог легчы адносна рана спаць і, блядь, прачнуцца таксама адносна рана. І ўзяць гэта за добрую практыку. Але вось я перад тым, як пачаць стрым, я не думаў, што мне будзе так хуёва. Мне так цяжка зараз трымацца, каб не паспаць. Гэта просто пиздец. Я нахуй на палову сплю просто ў моманце. Гэта вось акурат тая частка дня, калі мяне пачынае рубіць, блядь, калі я абсалютна непрацаздольны. Але акурат у гэты момант мне патрэбная дапамога чату і, ў прынцыпе, стрым для таго, каб не заснуць. Таму што неважна, блядь, адбудзецца гэта падчас стрыму ці па-за стрымом, гэта будзе азначаць паразу. І мы павінны сёння з вамі здзейсніць калектыўную перамогу і пастрыміць хаця б гадзінак тры, блядь, і не здохнуць і не заснуць, не здохнуць у першую чаргу ад перадозу кафеіну ў маёй крыві. Таму што я сёння, блядь, цэлы дзень хуяру каву, кока-колу і чорную гарбату. Магчыма, трэба было, дарэчы, зрабіць сабе зялёнай гарбаты, там кафеіну больш. Але сёння, карацей, такі, ведаеце, сонны стрым, прям па-сапраўднаму, то бок я ледзь не валюся нахуй башкой на клавіатуру. Слышно отлично, гэта цудоўна. Хуй, гэта цудоўна. Як праматаць, гэта цудоўна, гэта сон, гэта цудоўна. Запрасі дапамогу, гэта цудоўна. Назіраць за чалавекам у такім стане — гвалт, гэта цудоўна. ЦНС, гэта цудоўна. Так, мне трэба, дарэчы, чат сабе вывесці асобна, каб вас заўсёды бачыць. І нам з вами сёння трэба пасядзець, як я ўжо сказаў, хаця б гадзінкі тры. Я гэта сказаў ці я гэта не сказаў, ці мне прыснілася, блядь, што я гэта сказаў. Неважна абсалютна. Добрага вечара, гэта цудоўна. Прывітанне з вёскі Бруклін, гэта охуительно просто. Так, усім прывітанне. Усім бадзёрым людзям. Чэкай лапідарных мазгінез зараз. Так. Замовілі відос. Па першай. Так, я хацеў сказаць, што у нас усе платныя чэргі пустыя. Там нічога няма. Ніводнай крошачкі, хлебушка не ўпала з вашага сталу у мае данацілкі. Таму у вас ёсць унікальная магчымасць замовіць відэа па першай чарзе з высокай верагоднасцю таго, што мы яго адгледзім. Хаця тут вось відос замовілі досыць вялікі. Гадзіна, 4 хвіліны 38 секунд. Колькі гэта у грошах? Давайте палічым. Ой, блядь, так, 6 плюс 0,4. Так, 38. Так, 6,46 за цэлае відэа. Цалкам. Занесена, дзякую за відэа. Вы неверагодныя. Так, толькі трэба адсюль яшчэ адлічыць 6,46. Так. Нагадваю, шаноўныя бурчукі, наўраманархіі, беларускія бетарды мае, шаноўныя панове і паненкі, у вас там грошай дохуя, вы можаце іх закідваць. Гэта вам нічога не варта, ўжо вы гэтыя грошы заплацілі. Таму чаму б імі не карыстацца, правільна? Я лічу, што правільна. Тэкс. Дарэчы, хтосьці яшчэ закінуў грошы на Патрыёне. Походу, беларускі бетар наш. Так, гэта трэба яшчэ 8 даляраў дакінуць сюды. Піля, калі глядзіш стрым, у цябе ёсць дадатковыя 8 даляраў на рахунку. Не. Так, як справы? Цудоўна. Не шукай сяброў, каб вярнуць зноў у мінулае білет. Круто. У мяне нулявая чарга, я магу даслаць відэа. А, так, ты мне дасылаў там відос нейкі, давай яго зараз пастаўлю. Таму што ты там пераплаціў моцна. Так. Відос кароткі, мы яго можам адразу і паставіць, чаму б і не. Хуценька адкаментуем, што там будзе. І потым паразмаўляем. Так, пішыце там, дарэчы, у чаце, што вы хочаце абмеркаваць, што вас турбуе гэтыя дні, якія тэмы хацелі б абгаварыць, адрэфлексаваць, пра што паспрачацца. Задавайце свае пытанні там па актуалачцы, па навуцы, па адукацыі, калі вас такое цікавіць, па нейрабіялогіі. У нас набліжаецца навучальны год, а у кагосьці ён зусім ужо на насу, у каго пачынаецца ён у верасні. У нас у Польшчы трэба чакаць кастрычніка. Так, это у нас так. Так, чаму я не бачу ніхуя? Гэта ў нас відэа з каналу Містер Наскавец, падпісанае як хэштег Ісус. Давайте паглядзім. У мяне хутка дзень нараджэння, і з узростам пачынаеш думаць не толькі пра падарункі, але і пра тое, што наогул адбываецца пасля ўсіх гэтых дзён нараджэнняў. Плюс моя бабуля апошнім часам пастаянна нагадвае мне пра адну старажытную малітву. Я падумаў: добра, сусвет, намёк зразумелы. Я вырас у праваслаўнай Ну, а гэта беларусіяна, паглядзіце, ён нарэшце прыйшоў да Бога. традыцыі, потым стаў атэістам, а цяпер у мяне нейкі этап Christ Curious, А цяпер інтэгральны нацыяналіст. так сказаць. Не магу сказаць, што ўжо ва ўсё веру, але мне стала сапраўды цікава. Ці сапраўды Ісус уваскрос з мёртвых? Бо без уваскрасення Ісус проста мудры чалавек, які казаў правільныя рэчы, рабіў дабро, але ўрэшце рэшт прайграў злу. А мы ж бачым, што зло часта атрымлівае грошы, уладу, уплыў і беспакаранасць. Таму пытанне вельмі простае. Ці сапраўды дабро мацнейшае за зло? Хрысціянства адказвае: так. І галоўны аргумент — уваскрасенне. Але чаму ў яго верыць? У ноч арышту вучні Ісуса Блин, а гэта не маніхейская ерась зараз адбываецца на экране? Дабро супраць зла, дабро яно мацнейшае. разбегліся. Як гэты герой Маконахі, Раст, по-моему, яго звалі ў True Detective. Пётр тройчы адрокся ад яго, яны баяліся. А потым нешта змянілася. Пасля смерці Ісуса гэтыя ж людзі пачалі публічна сцвярджаць, што бачылі яго жывым. І некаторыя з іх у выніку загінулі за сваю веру. Якаў, брат Ісуса, пры яго жыцці не быў паслядоўнікам, але пасля смерці стаў адным з кіраўнікоў. Смоўж, калі глядзіш стрым зараз, пракансультуй, наколькі спадар Наскавец адышоў ад праўдзівай веры. Ранняй царквы. Павел піша, што ўваскрослы Ісус з'явіўся яму. Ёсць і яшчэ адна дзіўная дэталь. Паводле Евангеліяў, першымі пустую магілу знаходзяць жанчыны. Для культуры першага стагоддзя гэта не самы выгадны спосаб выдумляць пераканаўчую гісторыю. Ці даказвае ўсё гэта цуд? Не. Гісторыя можа паказаць, што першыя хрысціяне вельмі рана і вельмі сур'ёзна верылі, што сустрэлі Ісуса пасля яго смерці. А вось пераход ад «яны сапраўды у гэта верылі» да «Бог сапраўды васкросіў Ісуса», гэта ўжо месца, дзе пачынаецца вера. Я пакуль не магу сказаць, што ў мяне ёсць усе адказы, але Хрыстос зноў стаў мне цікавы. І калі Ісус сапраўды ўваскрос, гэта мяняе абсалютна ўсё. У мяне Так, не, ну калі Аллах стварыў сусвет, то гэта, безумоўна, павінна сведчыць аб тым, што адразаць піські маленькім дзяўчынкам — гэта круто. Логіка неверагодная. Дзякуй за відэа, спадар Інскавец. Я не тое, каб аматар Ісуса, вось, прабач мяне, як кажа Олег Фрэн. Ну просто я не вельмі люблю камуністычных башкоў. Я не люблю багоў, якія пастаянна пиздзяць аб тым, як трэба дапамагаць бедным. Што калі ты зарабляеш грошы, то ты аўтаматычна галоўны підарас на сваёй вёсцы. Што трэба адракацца ад сваіх бацькоў, каб прымкнуць да новапаўстаючай габрэйскай секты чарговай, якіх на той момант было дохуішча. Такіх Ісусаў было дохуя, блядь, просто процьма. І уваскрасалі яны просто адзін за другім, нахуй. Кожны па некалькі разоў. То бок, ну, для мяне пытанне то ў васкрасенні яно ў прынцыпе не стаіць. Нават калі б у васкрасенне было часткай нейкага натуральнага збегу акалічнасцяў, ну, скажем, не ведаю, як гэта можна патлумачыць, допустим, гэта там Ісуса, карацей, распялі такім чынам, што ён страціў прытомнасць, увайшоў у нейкую клінічную смерць, а апынулася, што ён не здох до конца, а потым узяў ажыў. Бывае такое. Просто гэта ніяк нібыта не даказвае, што ён Бог, што ён мае дачыненне да Бога. Як я ўжо сказаў, такіх выпадкаў было дахуя яшчэ ў часы Езуса. Таму, канешне, ува мне ты брата хрысціяніна не знойдзеш, на жаль. Спадар Зміцер, мне не даспадобы такое. З розных самых прычынаў. Не толькі таму, што я аметыст, не веру ў цуды. Мне чыста ідэалагічна не пасуе хрысціянства. У мяне прырода іншая, то бок праз самарэфлексію і праз свой уласны рэлігійны досвед я прыйшоў да высновы, што мне не па адным шляху з Езусам, і людзі, у тым ліку праваслаўныя, з якімі мне даводзілася, праваслаўныя, ну, з каталікамі я ў меншай ступені камунікаваў, хаця таксама бывала, і ўсе яны мне пасля маіх аповедаў казалі, што, ну, походу, сапраўды у цябе гэта неяк па-іншаму, чым у нас, працуе. Ты па-іншаму мысліш пра рэлігію, ты па-іншаму яе асэнсоўваеш. Мы просто выраслі ў іншай традыцыі. Ці або там, не ведаю, нават калі выраслі ў той жа традыцыі, то па-іншаму яе праінтэрпрэтавалі. Что вы там пишете ў чаце? Маргінез — гэта сапраўднае незалежнае медыа, адно беларускае. Ты заслугоўваеш падтрымкі і грошаў болей, чым твае цэны. Ну, гэта праўда, данацьце больш. Навуца, адукацыя — гэта твае любімыя тэмы, буду ведаць. Что такое навуца? Гэта нейкая габрэйская страва, як маца, толькі навуца. Я сёння забыў сваю габрэйскую шапачку, кіпу. Толькі клетка на пэніс. Каб паклясацца. Hello, прывітанне. Ідэнтарызм пакінуў яго тупое цела. Не кажы так пра Езуса, калі ласка. Я забараняю табе троліць хрысціянаў на маіх трансляцыях. Гэтым магу займацца толькі я. Бля, ты з такім яблом на гэта глядзіш. Я спаць хачу, блядь. Я помню, ты прапанаваў, каб пратэст 2020 наш быў пад імем Ісуса. Што, блядь? Не, ну калі я гэта прапанаваў, то я троліў сам, блядь. Просто танчайша. Я казаў, што па меркаванню дзеячоў тыпу там Сергея Чалага і іншых хрысціянаў у нас 2020 год гэта... Дарэчы, я табе, Зміцер, паставіў там падабайку, все нормально, плюс я падпісаны на цябе і так, то бок без негатыву. У нас хрысціянскія дзеячы прасоўвалі думку, што 20-ы год — гэта такі хрысціянскі эксперымент. Вось мы паспрабавалі змагацца хрысціянскімі метадамі непраціўлення злу, і гэта нас вылучае сярод іншых нацыяў, у тым ліку еўрапейскіх, якія на такое не здольныя. Як бы вынікі гэтага эксперыменту вы бачыце самі. Хрысціянаў хочацца спытаць, што з ебалам, але ім нібыта ў прынцыпе падабаецца пакутніцкая тэма, таму як бы 20-ы год таксама ўспрымаецца часта як заканамерная частка станаўлення новай Беларусі будучыні. А я-то акурат гэта бачу зусім іначай. Я бачу гэта як абсалютна непатрэбныя ахвяры дзеля хуйні. У нейкай ступені мне падаецца, што Фрэн — гэта проста беларускі Чынгісхан. А магчыма, гэта проста Чынгісхан, гэта татара-мангольскі Олег Фрэн. Дзякуй, што паказаў відэа, вельмі прыемна. Да ладно, табе дзякуй за грошы. Не, ну хрысціянства, яно само па сабе заслугоўвае, безумоўна, увагі, якой бы рэлігіі мы не прытрымліваліся, асабліва калі мы жывем у Еўропе. Хрысціянства аказала велізарны ўплыў на еўрапейскую культуру, хаця і еўрапейская культура, безумоўна, не зводзіцца да хрысціянства і хутчэй прабіваецца праз яго, як трава праз асфальт, праз бетон, дае пра сябе ведаць. Не кажучы ўжо пра канкрэтнае праваслаўе і каталіцызм, якія ўспрынялі досыць шмат паганскіх традыцыяў не толькі ў архітэктуры, там у абрадах, у розных практыках па тыпу там святых, іконаў усялякіх. Могілкі досыць спецыфічныя. Там не кажучы, блядь, пра праваслаўных, якія ў прынцыпе збольшага гэта нейкія паганскія ублюдкі, як я і мае сваякі ўсе. Тым не менш, гэта цікавая культура сама па сабе. Большая частка масавай культуры, большая частка класычнай культуры так ці іначай заснаваная на сюжэтах з Бібліі. Вітаю, сёння будзеш глядзець неверагоднае відэа ад Патрыка? А ён там замовіў адно, по-моему. Так? Ці яшчэ там нешта было? На, яшчэ ёсць нешта. Ахуенна. Мне замаўляюць нейкія гістарычныя відосы. Зараз будзем самаадукоўвацца. Бо каментаваць там хутчэй за ўсё не будзе, што просто таму што я ніхуя не ведаю на гэтыя тэмы, але чаму проста не паглядзець цікавыя відэаматэрыялы? Ой, колькі тут, блядь, кантэнту, нахуй. І канал-то які цудоўны, «Історія без міфів». Смакатка, блядь, як быццам бы раскусіў пончык з калам. Ён сцякае паволі па тваім языку і шчоках, плёхаецца на падлогу. І там яго падбягае пад'ядаць Алесь Белы, ператвараючыся ў Алеся Карычневага з размазаным па абліччы шляхецкім калам. Выбачаюся за гэты каламбур. Так, колькі тут 12 атрымліваецца, плюс 0,3 і плюс. Так, это агулам 12.35. 12.35. Але ў цябе столькі няма, Патрык. Ты можаш замовіць не цалкам. Колькі ты можаш замовіць, атрымліваецца? 8.34 гэта колькі? Гэта 83 хвіліны. 0,4. Так, это у нас 83, 24. То бок. То бок мы глядзім гэтае відэа да 1 гадзіны 23 хвіліны 24 секунды, калі я ўсё правільна палічыў. І грошай тут будзе трохі менш. Так. Занесена, занесена, дзякуй, дзякуй за відэа. Так, толькі зараз мы будзем гэта ўсё глядзець. Я адыду на хвілінку, пачакайце пакуль. Текс. Алесем Бел, а каламбур. Вось уявіце сабе, уваходзіце вы ў пакой, дадому прыходзіце, а там Алесь Белы сядзіць і пасылае вас нахуй. На ліцвінскім лексіконе, на чыстым, чысцюткім, вось як у аповедах Адама Міцкевіча пра мясцовыя ліцвінскія гаворкі. Гэта яно, гэта язык і вусны Алеся Белага, яны здольныя ствараць цуды, магчыма, нават уваскрасіць Езуса Хрыстуса, пацалаваўшы яго ў лобік або ў лабок. Нейкі маргінез сёння сумны, пабалуйце малога данатам. Ты прапусціў пачатак стрыму, я спаць хачу. І стрым мне павінен дапамагчы не заснуць. Але я вось зараз гляджу на відосы, якія замовілі. Я просто охуеваю, блядь, ад таго, што зараз будзе на экране. Так. Закройте глаза. Ай, блядь. А, дарэчы, давайте з вами папиздзім яшчэ трохі. Па актуалачцы разгонім трансляцыю на пачатку. Што я хацеў з вами абмеркаваць такое? Блин, я забыл. Секунду, я сабе записывал гэтую хуйню спецыяльна, каб не забыць, і потым усё роўна забыў. А, ну там тры рэчы, карацей, асноўныя, якія я хацеў абмеркаваць. Ну, па-першае, судзячы па трэйлеры GTA-шкі шостай, гульня будзе кал абсалютна. Я не бачу абсалютна ніякай розніцы паміж гэтай гульнёй і GTA-шкай пятай. Гэта крок назад пасля RDR 2 рабіць такое гаўно. То бок я разумею, што гэта яшчэ не ПКшная версія, але нават плоечная версія RDR 2 выглядала ў разы лепей, чым гэтае мылае абоссанае. Я ўжо не кажу пра напаўненне гульні, якое будзе абсалютна ебанутым. Там ужо прадбачаюцца нейкія ахуіцельныя гісторыі пра ружова-валосых змагароў з рэжымам прыгнятальніцтва сну патрыархатам каліфарнійскім. І як бы чыста эстэтычна гэта будзе гульня для закамплексаваных 13-гадовых дзяўчынак, якія яшчэ не перажылі свой 2016 год і імкнуцца да менавіта такіх медыяпрадуктаў. То бок я абсалютна не зацікаўлены у тым, каб глядзець нейкі кантэнт, звязаны з GTA-шкай шостай. Нягледзячы на тое, што мне ў прынцыпе падабаецца прадукцыя рокстараўская, мне ніхуя не падабаецца тое, у якім кірунку яны ідуць. Замест таго, каб казаць нейкае новае слово у гейм-дызайне, у гейм-індустрыі, яны просто піліць, блядь, пятую GTA-шку. Пасля Сан-Андрес толькі на спад ішла ўся гэтая гісторыя. Там невялічкі ўсплеск у выглядзе GTA-шкі пятай, але гэта гульня, якую выратаваў выключна онлайн рэжым. На саму сюжэтку гульню, то бок там асноўную кампанію ці місіі, атмасферу, пясочніцу, усім было паебаць, наколькі я магу судзіць. То бок літаральна GTA-шку пятую выратаваў такі своеасаблівы самп. Я ў дзяцінстве, праўда, не гуляў у пятую GTA-шку у онляйне, я гуляў у самп. І нават у тыя часы, я памятаю, просто па кантэнце можна было судзіць, што кантэнт па сампе выглядаў нашмат цікавейшы, чым кантэнт па GTA-шцы пятай. Просто як спажыўцу гэта было цікавей. Чацвёртая гэта ў прынцыпе ні ў каго асабліва ў памяці не засталася. Шостая будзе падобная, мне здаецца, або на чацвёртую, або гэта будзе выглядаць як Пятая ГТАшка з мадамі. Мой прагноз такі. Яшчэ хацелася абмеркаваць вокладку сённяшняга стрыму і плаўна перавесці гэта ў спрэчку пра калябарантаў і, ў прынцыпе, пра мой спіч пра калябарацыю, які я выдаў нядаўна ў нашым прыватным чаце ў Тэлеграме. Дарэчы, падпісвайцеся на наш чат, а то бок падпісвайцеся на Патрыён, і падпіска на Патрыёне дасць вам магчымасць далучыцца да нашага прыватнага чату. Польска-чэшскія стасункі. Вось з'явілася шмат інфы ў інэце пра тое, што русня спрабавала як гэта сказаць, паклуціць, паспрэчыць, блядь, пасварыць, вось, пасварыць палякаў і чэхаў паміж сабой на гістарычнай глебе, выкарыстаўшы канфлікт наконт Заользя, таго, што Польшча паўдзельнічала ў разборы Чэхаславаччыны, які адбываўся там з боку нацысцкай Нямеччыны. Я, дарэчы, узгадаў з гэтай нагоды, я пабачыў некаторыя паведамленні ад беларускіх медыядзеячоў у Твітары, якія, рэагуючы на гістарычны матэрыял аб тым, што у выніку пакту Молатава — Рыбентропа немцы і саветы сустрэліся на акупаванай польскай тэрыторыі, людзям вельмі падабаецца ўзгадваць, што гэта былі беларуская і украінская тэрыторыя, пры тым, што гэтая тэрыторыя існавала выключна ў галовах асобных палітычных беларускіх актывістаў, што тады, што цяпер. І гэтая фантазія абсалютна ніхто не збіраўся і не павінен быў браць пад увагу. Ну, гэта-то ладно, гэта-то похуй, беларусы і украінцы у чарговы раз пакрыўдзіліся на тое, што палякі здолелі пабудаваць адносна паспяховую дзяржаву, якая пратрымалася хаця б вось гэты самы міжваенны перыяд, а беларусы з украінцамі не здолелі. У украінцаў там яшчэ хоць нешта атрымалася зладзіць, у беларусаў зусім ніхуя. Дык вось, там каментары былі пад гэтым допісам яшчэ наконт таго, што Польшча паўдзельнічала, што Польшча забрала у Чэхаславаччыны Заользе, такі сціпленькі кавалачак зямлі ў параўнанні з тым, што адбывалася потым з самой Польшчай, безумоўна. Сціплы кавалачак зямлі, ну, такой зямлі досыць каштоўнай сапраўды тады для палякаў, і што гэта вось гэта проста мяне навяло на думку, улічваючы, што гэта падзея была ўзгаданая у кантэксце Другой сусветнай вайны, яе пачатку. Гэта мне нагадала, блядь, класычныя тэйкі камуністаў рашкаванскіх аб тым, што Другая сусветная вайна пачалася не з пакту Молатава — Рыбентропа, а менавіта што з падзелу Чэхаславаччыны і з таго, што Польшча забрала ў Чэхаславаччыны гэтую тэрыторыю Заользе. Яна, по-моему, дарэчы, зараз ужо не называецца Заользе, зараз гэта частка Чэшскай Рэспублікі, то бок зноў ж такі гэтая тэрыторыя вярнулася чэхам. Але вось наконт таго, што яна вярнулася менавіта чэхам, гэта вялікае пытанне, бо тэрыторыя это была спорная досыць. Гэта не выглядала як проста наглы мув з боку палякаў, абсалютна нічым не абгрунтаваны і не падмацаваны. Таму што, ну, я ўжо памінаю як бы рыторыку аб тым, што гэта быў пачатак Другой сусветнай вайны, таму што гэта проста не аднаго парадку у сэнсе маштабу падзеі: падзел Польшчы, блядь, і тое, што Польшча забрала у Чэхаславаччыны Заользе. Проста паглядзіце на мапе, як гэтая Заользе выглядала. Ну да хуй з ім, камуністы як бы могуць ляжаць паўп'яныя на каменнай падлозе, і ім нармальна. Як Клім Саныч казаў, для яго і шарашкі, у якіх трымалі савецкіх навукоўцаў, гэта амаль што курорт, там як бы ўсё ясна. Цікава іншае, цікава, што само гэтае Заользе, яно было спачатку часткай Аўстра-Вугорскай імперыі, а потым, калі Аўстра-Вугорская імперыя распалася, Польшча задэкларавала яе сваёй. Ну і сапраўды, дзяржавы тады фармаваліся на аснове этнаграфічных мапаў. Усялякая дзяржава спрабавала заграбастаць сабе тэрыторыі з большасцю этнічнай, менавіта прадстаўнікоў ейнага народу. І Заользе акурат было такой тэрыторыяй для палякаў, таму што большасць насельніцтва належала да польскага этнасу. Ну і адпаведна былі захады на тое, каб іншыя дзяржавы таксама прызналі яго польскім, але ўзнікла канкурэнцыя з маладым чэхаславацкім праектам, які таксама прэтэндаваў на Заользе, галоўным чынам праз ягоную прамысловую значнасць. Ну і як бы гэтыя ўсе споры выйшлі да таго, што як палякі, так і чэхі пагадзіліся з тым, каб гэтую тэрытарыяльную спрэчку вырашалі іншыя дзяржавы, вырашала там Ангельшчына, Францыя, а не менавіта што польскі і чэшскі народы, хаця спачатку там прадугледжваўся рэферэндум, плебісцыт, рэферэндуму не адбылося, адбыўся падзел паміж двума дзяржавамі, які не задаволіў нікога. Плюс перад гэтым яшчэ чэхаславацкія войскі зайшлі ў Заользе і фактычна сілай яго забралі. Вось. Ну, так ці іначай, асноўная прамыслова значная частка Заользе апынулася на тэрыторыі Чэхаславаччыны. І палякі потым, там, здаецца, гэта было 11 месяцаў перад пачаткам Другой сусветнай вайны, яны вырашылі скарыстацца магчымасцю і, улічваючы досыць хуёвыя стасункі дыпламатычныя з Чэхаславаччынай, а хуёвыя яны былі, безумоўна, праз касякі і недальнабачную палітыку з абодвух бакоў, што з чэхаславацкага, што з польскага, чым карысталася Нямеччына, чым карыстаўся Савецкі Саюз. Ну і Польшча скарысталася слабасцю Чэхаславаччыны, каб забраць тэрыторыі, якія пазней мог бы і па факце забраў потым Гітлер, нацысцкая Нямеччына. І нават калі б не забраў, то Чэхаславаччына абсалютна не была ніякім карысным утварэннем побач з Польшчай, і Славаччына нават потым ваявала на баку Нямеччыны. Таму з пэўнага пункту гледжання можна палякаў таксама зразумець у гэтым аспекце. Але гэта спрэчка, якую я прапаную пакінуць цалкам на адкупленне палякам этнічным і этнічным чэхам, калі мы такіх у прынцыпе прызнаем, калі мы не Алесь Белы. І хай яны гэтую праблему паміж сабой вырашаюць, таму што праблема настолькі малазначная, што не павінна цікавіць нікога, акрамя палякаў і чэхаў. Я гэта дастаў проста праз тое, што уздымаюцца розныя новыя спробы антыпольскай рыторыкі ўжо не толькі там з боку Украіны, але і з боку Чэхіі, пры тым, што значная частка гэтых накідаў адбываецца з Рашкі, яны проста выглядаюць як чэшскія. Бо стасункі паміж чэхамі і палякамі, яны хіба што найлепшыя, калі глядзець на ўсіх суседзяў Польшчы. Ну так, то бок у іх найлепшыя стасункі хіба з чэхамі, там, славакамі, і на трэцім месцы я паставіў беларусаў, прынамсі у сэнсе дыяспары мясцовай. А не фармаванне, якім з'яўляецца сучасная Рэспубліка Беларусь. Вось. Неяк так. А што я хацеў сказаць наконт калабарацыі, я вось раю паслухаць маё галасавое паведамленне, мне яно падалося самому досыць занятным. Мы гутарылі ў чаце і з беларусіяны таксама там дыскутавалі наконт, я уже не памятаю, наконт чаго мы дыскутавалі, паўстала пытанне таго, што вось наколькі трэба апраўдоўваць, там, прызнаваць героямі нямецкіх калябарантаў, ну, то бок беларусаў, якія пайшлі на супрацу з нацысцкай Нямеччынай у часы Другой сусветнай вайны, там якія-небудзь Кушалі, Вітушкі, Астроўскі і гэтак далей, людзі, якія літаральна там уваходзілі нават у структуры СС ці паліцыі. Ось як мы да іх ставімся там наогул? І я агучыў думку, што мяне ў прынцыпе ніякія калябаранты не захапляюць з якім бы бокам яны не супрацоўнічалі. Мяне цікавяць выключна людзі, якія змагаліся адначасова і супраць немцаў, і супраць саветаў, і што калябаранта я магу максімум зразумець, паставіцца да яго неяк лаяльна, прыхільна, але не як да героя. Вось, ну, я пачуў свой бок, такі контртэйк з пяціслойны, трошки намотанай на яго іроніяй, што як бы пра савецкіх партызанаў ніхто не казаў, маючы на ўвазе калябарантаў. І тут я задумаўся сур'ёзна, наколькі мы ў прынцыпе можам лічыць савецкіх партызанаў, беларусаў, якія служылі у Чырвонай арміі або партызанцы, наколькі мы іх можам лічыць калябарантамі. Вось я прыгадаў, што дэфініцыяй калябаранта з'яўляецца супраца грамадзяніна адной дзяржавы, супраць якой адбываецца інтэрвенцыя другой дзяржавы, і вось ён у рамках гэтай інтэрвенцыі супрацоўнічае з ворагам дзяржавы, грамадзянства якой ён мае. І калі мы будзем трымацца гэтай дэфініцыі, а іншыя дэфініцыі, яны асабліва не маюць сэнсу, і пазней магу удакладніць чаму, то атрымліваецца, што ў нас ёсць два выпадкі. У нас былі этнічныя беларусы, якія знаходзіліся на той момант, на момант пачатку Другой сусветнай вайны, знаходзіліся на тэрыторыі Польскай рэспублікі, міжваеннай Польшчы, Другой Рэчы Паспалітай, як яе называюць яшчэ, якія мелі польскае грамадзянства. Таму што Другая Рэч Паспалітая не была ўжо, як першая, дзяржавай саслоўнай, гэта была дзяржава, якая абапіралася на інстытуты грамадзянства, і грамадзянствам валодала, ну, абсалютная большасць людзей, якая пражывала на гэтай тэрыторыі. І беларусы, украінцы, іншыя народнасці, скажем, габрэі, яны былі такімі ж грамадзянамі, як і палякі, этнічныя палякі. Адпаведна, калі адбылася інвазія Нямеччыны і адначасова Савецкага Саюзу на гэтую дзяржаву, і грамадзяне гэтай краіны пайшлі на супрацу з любым з гэтых ворагаў, то яны былі калябарантамі. Прычым неважна, яны супрацоўнічалі з немцамі ці з саветамі, яны былі калябарантамі, таму што супраць іхняй дзяржавы адбывалася ўварванне і яны пайшлі на супрацу. Іншая справа назіраецца ў выпадку Савецкага Саюзу, БССР, якое не было ніякай асобнай дзяржавай, гэта была менавіта што частка Савецкага Саюзу. І вось гэтыя самыя грамадзяне Савецкага Саюзу з нейкага хуя абвінавачваюцца ў калябарацыі з саветамі, што асабіста мне стала незразумела. Раней я таксама лічыў іх такімі ж самымі калябарантамі, як і Выбачаюся. Такімі ж самымі калябарантамі, як калябаранты з нацыстамі. Але просто, ну, калі сур'ёзней трохі на гэтую тэму паразважаць, то яны, атрымліваецца, былі калябарантамі самі з сабой. Яны з'яўляліся грамадзянамі Савецкага Саюзу і супрацоўнічалі з грамадзянамі Савецкага Саюзу. І, па-мойму, называць гэта калябарацыяй неяк дзіўнавата. Гэта проста выкарыстанне нейкага крыўнага слова, якім нас навучылі абражаць у школе яшчэ. Вось у адным шэрагу з нацыстам і фашыстам можна назваць чалавека калябарантам, просто каб яго крыўдна неяк абразіць, каб ён пачуў моцнае абніжэнне статусу, гэта як назваць чалавека пеўнем у турэмнай тэрміналогіі, нешта кшталту таго, хаця я ніколі ў турме не сядзеў. Гэта хутчэй трэба было б звярнуцца да правадыра нацыі. Я буду, дарэчы, часта адбегаць ссаць, таму што я накафеінены і пастаянна п'ю ваду. У савецкіх партызанаў, савецкіх чырвонаармейцаў варыянт калябарацыі быў толькі адзін, а менавіта калябарацыя з немцамі. Зноў ж такі, гэта не азначае, што сярод чырвонаармейцаў не было калябарантаў, проста у іх выбар быў меншы. Бо супраца з уласнай дзяржавай, зноў ж такі, гэта не калябарацыя. Ну, прынамсі, у яе класычным разуменні. А калі мы ўспрымаем у якасці калябарацыі абсалютна любую супрацу з дзяржавай, якая не з'яўляецца тваёй монаэтнічнай дзяржавай, то атрымліваецца, што які-небудзь татарын, які жыве на тэрыторыі Украіны, дапусцім, і супрацоўнічае з агрэсарам, а менавіта з войскам Расійскай Федэрацыі, таму што, ну, напрыклад, ён думае недзе ўнутры сваёй галавы, што такім чынам ён змагаецца за татарскія правы, за нейкі татарскі нацыянальны праект. Дапусцім, ён лічыць, што Расея, ў рамках которой ёсць Татарстан, у рамках которой ёсць Крым, рэспубліка, што вось нібыта яна зможа забяспечыць існаванне ягонай этнічнай групы з усімі належнымі ёй свабодамі. Ці гэта ў нейкай ступені робіць яго не калябарантам у такой сітуацыі? Ну, па-мойму, не. Прычым нават калі мы возьмем пад увагу, што існавала такая хуйня, як БНР, якая аб'явіла пра сваю незалежнасць. Фактычна ў беларусаў на момант Другой сусветнай вайны не было варыянту атрымаць беларускае грамадзянства і служыць у нейкім войску БНР. Усе вайсковыя фармаванні, якія адбываліся, паўставалі на тэрыторыі Беларусі, яны паўставалі як самадзейнасць такая, ведаеце, злачынная самадзейнасць па-савецку. Гэта былі або проста зверху немцамі створаныя структуры, або структуры, якія немцы проста закаптавалі у свае, або нейкія падпольныя незалежніцкія арганізацыі, такія як Беларуская незалежніцкая партыя. Але так ці іначай гэта ўсё не была частка легітымнай беларускай дзяржавы, калі мы ў прынцыпе легітымнасць БНР прызнаем. Такім чынам, зноў ж такі, грамадзяне Польшчы былі калябарантамі. Яны не былі б калябарантамі, калі б яны пайшлі ў Армію краёвую тую ж самую, таму што гэта літаральна войска, якое прадстаўляе інтарэсы іхняй дзяржавы, грамадзянамі которой яны з'яўляюцца. І гаворка нават не пра інтарэсы, можна было б забіць хуй на інтарэсы. Допустим, яна не прадстаўляе інтарэсы іхнія. Непасрэдна як савецкая дзяржава не прадстаўляла інтарэсаў людзей, якія за яе ваявалі. Але сама дэфініцыя калябарацыі павінна нас прыводзіць да канкрэтнай высновы аб тым, што вінаваціць саўкоў у калябарацыі з самімі сабой дзіўна. Вінаваціць можна толькі ў калябарацыі з іншай дзяржавай. А Польшча міжваенная — гэта не была монаэтнічная дзяржава. Нават у сваім праекце, які першапачаткова задумляўся як федэратыўны праект, не адбыўся, на жаль, часткова таму, што Пілсудскі на пачатку, ну, адзін з галоўных прыхільнікаў федэратыўнага праекту Польшчы, не меў поўнай улады да 26 -го году, да траўневага перавароту, калі ён фактычна зрабіўся дыктатарам Польшчы. А з іншага боку, вось на той момант, калі ён зрабіўся дыктатарам, было ўжо занадта позна. Не было ніякай Беларусі, не было ніякай Украіны, гэтыя, ну, народы былі падзеленыя паміж Польшчай і Савецкім Саюзам. І дамова з Савецкім Саюзам, яна як бы не прадугледжвала існаванне незалежнай Беларусі і Украіны. Польшча не хацела правакаваць лішні раз велізарную хуйню, блядь, памерам з палову Эўразіі на ўсходзе ад сваёй мяжы, ад которого яна адбілася, блядь, не так ужо і даўно. І Польшча гэта была краіна, у которой літаральна, нягледзячы на тое, што федэратыўны праект праваліўся, літаральна існавалі цэлыя партыі, якія прадстаўлялі інтарэсы украінцаў, беларусаў. Вось адным з такіх сенатараў нават у польскім парламенце быў Раман Скірмунт, наш вядомы паляшук, прадстаўнік такой правакансерватыўнай плыні у БНР, якому, праўда, не далі пакіраваць нават гэтай фармальна існуючай дзяржавай. Досыць хутка ён падаўся ў адстаўку. Магчыма, праз тое, што яму не спадабалася сацыялістычная атмасфера, што рады, што ураду, любых урадаў БНР, іх там было штук 10, блядь, па выніку ці 8, похуй, блядь, што ўрад Луцкевіча, што ўрад Ластоўскага, што пазнейшыя ўрады, яны ўсе былі лявацкія абсалютна ад макушкі, блядь, да кончыкаў пальцаў іхніх ног. Таму так, таму як бы прад'яўляць людзям, якія пайшлі потым, а частка беларусаў сапраўды пайшла ваяваць за Польшчу, за Армію краёвую, прад'яўляць такім людзям у калябарацыі з палякамі таксама досыць дзіўна. Не была гэта ніякая калябарацыя, гэта была абарона сваёй уласнай дзяржавы. Зусім не абавязкова, каб любая дзяржава была монаэтнічная па сваім складзе. У вашым інтарэсе можа быць змагацца за дзяржаву, якая не мае дачынення да монаэтнічнага вашага канкрэтнага праекту. Добры прыклад — сучасная Польшча, сучасная Беларусь. Якая вось з гэтых двух краінаў нібыта павінна бараніць беларускія інтарэсы, ну, судзячы з назвы, ну, нібыта Беларусь, але ніхуя, у беларусаў ёсць больш нагодаў змагацца за сучасную Польшчу, таму што Польшча дае ім свабоду, дае ім магчымасць развівацца, дае ім магчымасць ствараць сем'і, інтэгравацца ў сваё грамадства, часта нават прывілеюючы беларусаў панад палякамі. З чаго мы робім выснову, што польская дзяржава, нягледзячы на тое, што яна называецца Польшча, у большай ступені з'яўляецца домам для беларусаў, чым сама Беларусь. І ўсе крынжовыя нацыяналісты монаэтнічныя, то бок, ну, прыхільнікі монаэтнічнага праекту, могуць пасмактаць маю задніцу толькі і выключна, таму што я не іранічна, блядь, я бачу людзей, якія не іранічна гатовыя святкаваць Дзень народнага адзінства па указцы Лукашэнкі праз тое, што беларускі народ, ён нарэшце ўз'яднаўся, і похуй, што, блядь, гэта абракло палову беларускага народу на калектывізацыю, на ссылкі ў Сібір, на цэнзуру, на вынішчэнне эліты. Людзям абсалютна паебаць, галоўнае, што паўстала такая вось БССР, з якой пазней вынікла Рэспубліка Беларусь. А по-моему, вось ніхуя не каштоўна было аб'яднаць беларускі народ, хай бы, блядь, адбылася нейкая, блядь, Паўднёвая і Паўночная Карэя умоўная, таму што, ну, безумоўна, гэта не было б адно і тое ж, таму што беларусы ў Польшчы былі б часткай агульнага нейкага праекту, у які ўваходзяць іншыя этнічныя групы, што там беларусы ў саўку былі б часткай савецкага праекту, таксама шматнацыянальнага. Да пізды. Да пізды. Просто была б частка беларусаў, якая жыве свабодна і карыстаецца благамі заходняй цывілізацыі, а была б зачуханая частка, вось як паўночныя карэйцы, якія кушаюць траву і дзякуюць таварышу Сталіну за новую канстытуцыю. Калі б гэты народ аб'яднаўся, блядь, у складзе Польшчы, вось гэта было б свята сапраўды. І тады можна было б разважаць там пра нейкі федэратыўны праект, пра масавую абарону сваіх інтарэсаў, просто таму што беларусаў было б больш. Але гэтага не адбылося, і лепей бы, блядь, каб у прынцыпе межы ўсходняй Польшчы засталіся ў той момант непарушнымі. Калі вы так не лічыце, то вы не бро мне катэгарычна. Так. ЖТА заўсёды была цікава як пясочніца, калі магчымасцяў аўтаваць будзе мала, то яна праваліцца. Ну а дзе там можна аўтаваць? Гэта ж Маямі мапа. І з таго, што я бачыў з геймплею, гэта проста ГТАшка пятая. Нічога унікальнага. Вось у RDR 2 сапраўды можна было паўтаваць, таму што там былі вялікія лакацыі. Сама мапа RDR, яна ўражвае, яна занадта вялікая, там занадта шмат дэталяў, на якія ты збольшага нават не звяртаеш увагі, калі праходзіш гульню, там па тыпу гуку розных жывёлаў, таго, як жывёлы ўзаемадзейнічаюць паміж сабой, як некаторыя з іх адзін на аднога палююць, якія яны здзяйсняюць там патэрны паводзінаў. Гэта рэчы, на якія сярэдні гулец ніколі не звяртае ўвагі падчас праходжання гэтай гульні. Яны занадта шмат заебаліся з гукавым афармленнем, з анімацыйным афармленнем. Але гэта быў багаты свет, у які хацелася верыць. А што свет GTA 5, што свет GTA 6, гэта заўсёды будзе ўспрымацца як свет GTA San Andreas той же самы, якая існуе выключна для таго, каб можна было зайсці туды, подрубіць сабе чыт-код на бясконцыя патроны і хілку і пачаць выразаць усё мясцовае насельніцтва гораду і бадацца з ментамі і ваенкай. Чаго не скажаш пра RDR 2, у которым просто цікава існаваць у свеце. То бок, ну, напрыклад, мне складана сабе ўявіць, што ў шостай ГТАшцы будзе рэалізаваная механіка гэтых выпадковых сустрэчаў, як у RDR 2. Мне здаецца, гэта будзе просто звычайны горад у GTA, дзе, ну, на рандомачах могуць якія-небудзь падзеі заспаўніцца па тыпу таго, што хтосьці кагосьці пераедзе машынай, у яго пачне страляць коп, потым копа таксама хтосьці адпіздзіць, па выніку пачынаецца бойка, там некалькі машынаў выбухаюць, блядь. Такія казусы здараліся і ў Сан-Андрэсцы, я і думаю, у пятай таксама частцы. Ды не думаю, там 100%, асабліва што адбывалася з хуткімі машынамі дапамогі лекарскімі. А вось не веру, што можа адбыцца нешта такое, як у RDR 2, дзе гэта ўплецена. У нейкія, ну, з аднаго боку, вядома, заскрыптаваныя, але з іншага, нейкія аформленыя сустрэчы, падзеі, якія фармавалі свет навокал цябе, они былі просто рандомным збегам акалічнасцяў, якіх, дарэчы, у RDR 2 таксама хапала, на мой погляд. Просто таму, что там гульня велізарная, пастаянна нешта адбываецца цікавае. Гіганцкая колькасць людзей набывае ўсё яшчэ GTA, тупа каб катацца на машыне па Лос-Сантосу. Ну так, я пра гэта сказаў. Гэта опять РП папулярная якраз праз добрую пясочніцу. По-моему, пясочніца тыпу RDR 2 нашмат цікавейшая. Ну і RDR 2 выйшаў пасля пятай часткі, таму пятую частку складана вінаваціць у тым, што яна была не настолькі цікавай. А вось шостая, ну, шостая яна выходзіць значна пазней за RDR 2. RDR 2, по-моему, выйшла яшчэ ў 18 годзе. Прайшло амаль 10 год. І з таго, што мы бачым у трэйлеры, гэты рост, ён не тое, што несіметрычны адбыўся прапарцыйна да колькасці часу, якая прайшла, а ён нібыта наогул не адбыўся, ён адбыўся адмоўны рост па заветах. Пыпы. Прывітанне, рэаліте. У GTA 5, здаецца, ёсць выпадковая сустрэча. Я не знаёмы, мне здаецца, што ніхто не бачыў гэтых выпадковых сустрэчаў, таму што ніхто ніколі не гуляў у GTA 5. Яны просто, блядь, каталіся і забівалі людзей навокал, хадзілі ў фрызуру і фарбавалі свае аўтамабілі. Больш нічога не было. Так. Зараз я адыйду яшчэ раз, пачакайце. Так, я зноў з вами. Гэта цікава як пясочніца, бо там існуе больш магчымасцяў для падлескай разаніны, усё водле фрэна. Гэта асуджаем падлескую разаніну, і падляскую, і палескую, і Чарнобыль асуджаем, які даў гэтаму ўсяму пачатак. Давайте поставим відэа тады. Я нагадаю, што наша сённяшняя задача — гэта не заснуць на стрыме. Таму паспрабуем неяк каментаваць відосы, хаця яны нібыта не прадугледжваюць. Ну да ладно. Так, першае відэа у нас. Так. Першае відэа у нас з каналу «Минута в минуту». Мы, дарэчы, калісьці глядзелі відос адсюль пра нейкую з чачэнскіх войнаў. А зараз гэта відос, які называецца «Крупнейшая трагедия в истории Израиля. Поминутная реконструкция. Хэштег «Минута в минуту». Собака минута в минуту. А ў GTA модна зрабіць львоўскае паўстанне УНР? Не ведаю, по-моему, ўжо выйшла з моды даўненька. Погнали. Закройте глаза, расслабьтесь и просто представьте, Блять, я только сказал, что нам трэба змагацца со сном. Якое нахуй закрыть глаза? Задницу свою прикрый, блядь. Что все мы находимся Пердуха. В живописном и безопасном пространстве, где каждый из нас может быть тем, кто он есть на самом деле, без каких-либо ограничений. Так гласит реклама фестиваля психоделической музыки «Супернова», Блять, якая ж это одного из хуйня нудная, главных блять. Музыкальных событий Израиля 2023 года. Место его проведения Я уже подыхаю до последнего держат от нуды. В секрете. Лишь накануне вечером, за несколько часов до начала, посетители узнают, что фестиваль пройдет рядом с поселением Реим в 5 километрах от границы с сектором Стрым сна. Так, давайте, можете таксама прылегчы. І ўжо ў пизду, блядь. Давайте будем спать усе разам. Будем успрымаць гэты відосы як АСМР. І мой стрым у тым ліку. Просто засынаем. Зачыняем вочки. Накранаемся сваёй пісі і потихонечку, потихонечку адыходзім у свет грозаў. Спадзяемся, што Маргінэс, заснуўшы, пачне драчыць на стрыме, забыўшы, дзе ён. Маргінэс, будзеш засыпаць, гучна крычы. Дабранач, дзякуй, дзякуй. Газа. Ну, ахуенны кантэнт для таго, каб глядзець яго менавіта зараз на стрыме. Круто. Это прибрежная территория на юго-западе от Израиля. 2007 года ее полностью контролирует радикальное исламистское движение «Хамас». Мероприятие пройдет на природе под тенью деревьев. Это потрясающе красивое место, где Не Хамас, а Хамас. Летувійскае слово, вядомае ліцвінскае, азначае чалавека, які вульгарна вядзе размову з іншымі людзьмі, не паважаючы іх. То бок па-нашаму хам, па-літувійску хамас. Где все Ліцвінскі лексікон. Предусмотрено Записывайте. Для вашего комфорта. Посетительница фестиваля «Супернова» по имени Ия ищет его место на карте. И мне показывает очень далеко, и сразу пишется «Газа». Я написала организаторам: «Это территория Израиля или где это вообще?» Они ответили: «Это территория Израиля, не переживайте. У нас будут полицейские, и все спокойно». Один из 30 полицейских, охраняющих фестиваль «Супернова», Игаль Зингер, служитель закона с 20-летним стажем. Блять, реалите, не пиши хуйню, я буду выдалять такие поведомления. Когда есть возможность, я всегда стараюсь брать дополнительную работу. Потому что большая семья, кормить надо всех. Я иду заработать пару копеек, посидеть на вечеринке. Утром я сяду на свой байк, уеду домой, и все будет нормально. Среди тех, кто собирается на фестиваль «Нова», фотограф Ноам Коэн. Честно говоря, мы обсуждали между собой, что как-то это слишком близко к границе. Но там же города, люди живут. Я в своей стране чувствую себя в безопасности. Что может случиться? Через забор невозможно перелезть ни с их стороны, ни с нашей. Там ведь другое государство, а ограждение самое надежное в мире. В худшем случае, если они выпустят Так выглядае самае надзейнае ў свеце агароджанне, самы надзейны плот. Государство, а ограждение самое надежное в мире. В худшем случае, если они выпустят ракеты, у нас есть железный купол. Но это в худшем случае. Тому, что на самом деле произошло 7 октября, посвящен этот документальный фильм. Чтобы его посмотрели как можно больше людей, на Ютубе мы рассказываем только самое главное. Блин, а чаму ў гэтым відосе няма прыпіскі АСМР для сну? Но мы сохранили Мне здаецца, так бы яшчэ больш паглядзела. Режиссерскую Блин, мабыць, мне Мазгінеза трэба пачаць у такім фармаце записываць. То бок сядзець, просто шаптаць нейкую нейрабіялагічную базу, каб вы потихоньку засыналі. І былі такімі спячымі не бізнесменамі на маіх трансляцыях. Версию для тех, кто хочет знать больше, чем другие. Почему израильские военные пропустили такую масштабную атаку? Что творилось в руководстве страны и армии в первые часы нападения? И как в это время родители сами пытались спасти от террористов своих детей? Все это в расширенной версии. И еще, только в ней выжившие сами рассказывают свои истории. Она доступна нашим спонсорам на Бусти и в Телеграме. Но если у вас есть зарубежная карта, подписывайтесь на Патреоне или прямо на Ютубе. Вам откроется целая библиотека наших документалок от Чернобыля до Крокуса. Все это полные версии. Я под такую хуйню аккурат засынаю. Под документалку про Крокус? Ну, слухай. У гэтым нешта ёсць, так. Без сокращений и какой-либо цензуры. Переходите Бык, у якім сэнсе бык? Што ў мяне яйкі вялікія, ну тады так. по ссылкам в описании, смотрите режиссерскую версию и заодно помогайте проекту «Минута в минуту». Ведь мы существуем только благодаря вашей поддержке. Залупа в залупу. Народу мало, нашли самое хорошее место, но замерзли. Холодно было. Все приходили семьями, детей там не было, конечно. С палатками, фонариками, такая праздничная аура. Ветеринар Михаль Ахана добирается на фестиваль со своим другом. Почему мы едем к Газе? Почему так близко к границе? Не волнуйся, там есть охрана и военные. Это разрешенное мероприятие, все будет хорошо. Полицейский Игаль Зингер идет к одной из сцен, чтобы посмотреть, как проходит вечеринка. Я снял даже, как люди танцуют. Все было спокойно. Ребята напомнили мне движение хиппи 70-х годов, как в Америке. Такие дружелюбные ребята. Игаль неожиданно Так, и получает такие ж тупые, блядь. Все до одного. сообщение от жены. Все нормально? Пойду пожру, каб не заснуть. Смачно есть. Да, что тебе приснилось? Все нормально. Она вообще такой чувствительный человек у меня. Часто чувствует, когда что-то со мной происходит. Ассистент стоматолога Рэйчел Дов, большая любительница музыкальных фестивалей. К своим 25 годам она успела посетить их во многих уголках мира. Но Супернова проходит всего в 170 километрах от ее Але такіх фестываляў яна яшчэ не сустракала. Города Кирьят-Ям. Засыпаешь, потом ведущий рассказывает, как Альфа ведет штурм через гей-клуб, и начинаешь ржать. А, так, нешта такое там было. Толькі не памятаю уже дзе. Гэта пра Крокус там было з гей-клубам. Я, дарэчы, Крокус не глядзеў цалкам, по-моему. Рэйчел просто не может ее пропустить. Ну, узруны, конечно, быў фестываль. Один диджей, которого она очень любила. И она собиралась поехать только на него. Цікава, ці хтосьці з іх пазней змяніў сваё меркаванне наконт Two State Solution, наконт, у прынцыпе, такога фармавання, як Палестына, Хамас. А веселье на Ці фестивале як бы нічога асабліва не змянілася. Супернова Вось што мне адзінае цікава ў гэтым відэа. в полном разгаре. Смотришь направо — люди, налево — люди. Танцуем все вместе. Имен не знаешь, но мы лучшие друзья. Студент главного вуза Израиля, университета Бен-Гуриона, Ариэль Эйнгаль устраивает вечеринку на том самом пляже Зиким, недалеко от границы с Блин, я ведаў, што ў іх ёсць універсітэт Бакугана у Ізраілі. Охуеть. Газой. Он пригласил на нее аж 20 друзей. Мы взяли с Блин, прыкіньце, калі насамрэч анімэ ўсё было прыдумана ў Ізраілі. То бок гэта яшчэ адна тэорыя змовы для вас, што анімэ гэта спецыяльны праект Ізраілі, які быў актываваны у адказ на супрацу Японіі з Нямеччынай. То бок Ізраіль захацеў, па-першае, каб усе японцы зрабіліся анімэшнымі цянкамі. У незалежнасці ад свайго полу, вось як Олег, напрыклад. А па-другое, прадэманстраваць усяму свету, што японцы педафілы. Вось. І гэта была іх задача, гэта была іхняя помста за супрацу з Гітлерам. Яны палічылі, што Хірасіма і Нагасакі недастаткова, і прыдумалі анімэ. По-моему, ўсё просто сыходзіцца. С собой свечи, еду, напитки, а также пригласили диджея, который ставил классную музыку. Это была отличная вечеринка. Мы веселились до 6 утра. Потом пошли спать. На сцену Суперновы выходит хедлайнер, бразильский диджей Свараб. Было весело до безумия. Мы со всеми обнимались, просто радовались жизни. Над Израилем восходит солнце. Самый ожидаемый момент — это рассвет. Смотришь в небо и осознаешь красоту этого места. Все вокруг, все было прекрасно. Видеть такие краски — один из счастливейших Про Нордост написали ў чаце. Там, дарэчы, яшчэ адна цікавая дэталь была, што ў Нордосце патравілі закладнікаў фентанілам. Гэта быў не проста нейкі рандомны усыпляючы газ, гэта быў, блядь, фентаніл. І людзі здохлі ад перадозу наркатой у Нордосце. моментов. Нам пра гэта нават распавядалі на лекцыях по таксікалогіі. Последние мгновения счастливой жизни. Для тех, кому важно не столько узнать, сколько прочувствовать, мы подготовили новый выпуск нашего подкаста. Это та же режиссерская версия, но в аудиоформате. Но не просто звуковая Как было дорожка, зручней а слухать, адаптированный блядь, выпуск для под час наиболее сну. Удобного прослушивания. Певица Мор Габай проводит эту ночь на пляже Так, каб вам было зручна слухаць, блядь, пра смерці габрэяў, пра тое, як ім глоткі рэзалі. Вось мы для вас прыдумалі спецыяльную версію, карацей, з 3D, з 3D, карацей, гукаперадачай спецыяльнай для самых дарагіх навушнікаў, Зиким. каб вы адчулі гэтую падзею найглыбей з магчымых спосабаў. Компании студента Ариэля Эйнгаля, собравшего на свою вечеринку 20 человек. На рассвете она выезжает в Вы город можете сябе адчуць, як быццам бы вы знаходзіцеся пасярод гэтай катастрофы. Калі вы падпішацеся на наш Патрыён на максімальны ўзровень, мы можам вам нават адрубіць ногі, каб вы лепей перанесліся у целы і душы галоўных герояў гэтага дакументальнага фільму. Нетивот навестить маму. Но Мор не суждено до нее доехать. Спустя 1,5 часа наблюдений начальник штаба боевого крыла Хамас Мухаммад Аль-Дейф убеждается: никаких признаков активности Цахала нет. Если бы Израиль знал о нападении, он бы уже действовал. Аль-Дейф дает боевикам команду к бою. Хамас начинает массированный ракетный обстрел юга Израиля. Блин, прикиньте, як гэты момант круто выглядаў бы ў 3D навушнікаў за подписку на Патреоне. 1700 ракет. По всей границе звучит сигнал «Цева Адом». С иврита эти слова переводятся как «красная тревога». Это оповещение о ракетном обстреле. Услышав его, жители должны немедленно пройти в безопасное место. 3000 террористов бросаются к границе с Израилем. Ее охраняют всего 767 военных, десятки из них убиты. Хамас уничтожает камеры наблюдения, системы связи и дистанционно управляемые пулеметные турели. По всей протяженности забора почти одновременно взрываются заранее заложенные взрывные устройства. В стене появляются бреши. У многих боевиков на голове камеры GoPro. Одна из них фиксирует, как двое террористов несутся на мотоцикле к израильской границе. В руках у одного гранатомет. Они проносятся мимо человека, Так, а у другого палова цэглы. Лежащего на земле. Он еще шевелится, но боевики не обращают на него внимания, а лишь устремляются в брешь в заборе. Для преодоления на мотоцикле его бетонного основания здесь уже кто-то положил самодельную эстакаду. جاري ضلك جاري. Я думаю, Цахал насамрэч просто парофліў над левакамі, вырашыў падарыць ім такі экспірыенс, каб перарабіць іх на самых жорсткіх радыкальных сыяністаў, якіх у прынцыпе насіла гэтая зямля. Пограничница Шай Ашрам звонит своей семье. На фоне выстрелов она сообщает, что на базу проникли террористы и сейчас начнется что-то очень серьезное. Я люблю вас. Вы самые лучшие родители в мире. Будьте сильными, берегите братьев и скажите всем, что я их люблю. В чате ее военной базы в WhatsApp сослуживицы Шаи прощаются друг с другом. Посетители фестиваля «Супернова» видят в небе ракеты, выпущенные со стороны Газы. Работает израильская система противоракетной обороны «Железный купол». Мы наивно подумали: фейерверк на рассвете. Какая красота! Небо над Израилем буквально изрешечено ракетами. Вон, видно, из Газы стреляет. Вдалеке звучит воздушная тревога. Блин, Нетаньяху сам видос записал, охуеть. Это не у нас. Но сигнал начинает работать очень близко. О, это уже у нас. Оля, пойдем. В городке Гиватайме, близ Тель-Авива, от сигнала воздушной тревоги просыпается айтишник по имени Антон, уехавший из России из-за мобилизации. Спросонья не понял даже сначала, что это за новый сигнал будильника, который я не выставлял. Наскоро натянув на себя, что было под рукой, выбежал в бомбоубежище в подвале. Предприниматели Сергей и Екатерина Бейзеры просыпаются от сигнала специального мобильного приложения. Оно отслеживает воздушные тревоги в районе военной базы, где служит их 19-летний сын. Бля, хлопцы, я реально зараз засну нахуй. Блять, на стрыме. Блять, адкуль вы узяліся, гледачы? 15 человек. Идите нахуй отсюда, блять. Мы спать собрались. Сын Никита. Сегодня он не должен был дежурить, но откликнулся на просьбу сослуживца его подменить. Спросила, успел ли он надеть какое-то защитное обмундирование. Он сказал, что ничего не успели, все очень быстро. Как только будет затишье, они пойдут в оружейную комнату надеть на себя защиту. Инженер Нисим Лук звонит своей дочери, татуировщице Шани Лук, которая находится на фестивале «Супернова». Мы сказали ей, чтобы она пошла в подвал, в укрытие, потому что повсюду ракеты. Все небо исчерчено ракетами, все взрывается. При этом сзади меня по-прежнему играет музыка со сцены. И люди все ходили такие: что? Что происходит? Как это вообще возможно? Никто не мог поверить, что такое может произойти. Концертный менеджер Раз Гастер слышит взрывы. Мы вышли из-за кулис. Вокруг нас шла настоящая бомбардировка. Летели сотни ракет и мин. Взрывы раздавались повсюду. Охрана фестиваля просит всех лечь на пол и закрыть головы руками. Полицейский Игаль Зингер открывает багажник машины в поисках бронежилета, каски, хоть чего-нибудь, чтобы обезопасить себя. Ничего не было в машине. Мы легли на землю с напарником и смотрели в сторону Газы. Там расстояние по полю где-то 2 километра. Блин, дарэчы, я тут одно паведамленне не прачытаў. Раней было, я так просто узгадаў яго. Мне здаецца, што ў прынцыпе ўсім похуй на калябарантаў. Увесь гэты дыскурс напоўнены гіперэкзальтаваным крэпам з боку нялічных дурачкоў у інтэрнэце. Не, беларусіяна, напрыклад, гэта не нялічны дурачок, у яго дохуя падпісчыкаў, дохуя праглядаў. То бок людзям такое падабаецца, людзям такое заходзіць. Я ўжо не кажу пра украінцаў, у которых, походу, гларыфікацыя сваіх нацыстаў, сваіх калябарантаў робіцца паступова мейнстрымам. И мы видели, как летят вот эти ракеты во все направления. На север, на юг, на восток. И еще минометы мы видели. Стреляли именно в нашем направлении. Наконец по рации поступает приказ закрыть вечеринку и быстро всех выпускать. Организаторы останавливают музыку и объявляют со сцены, что все срочно должны покинуть площадку. Фестиваль закончен. Я сидел, смотрел на все это и думал, а что делать? Куда ехать? Сначала они ничего не понимали. На вечеринках люди выпивают. Многие думали, что это фейерверк. Думали, что это шутка какая-то, и продолжали танцевать даже без музыки. Люди расходятся с фестиваля. Настроение в толпе по-прежнему приподнятое. Мы поняли, что вечеринка, судя по всему, закончилась. Но у меня не было паники. Я думала, что мы просто поедем домой, и все. Полицейские, охраняющие фестиваль, кричат в микрофоны: «Садитесь в машины и уезжайте!» Я побежал. Я не стал ждать, потому что мы знали, что это ракетная атака. Нужно действовать быстро. Некоторые посетители пытаются спросить у полицейских дорогу, но те уже понимают, что нельзя терять ни секунды. А если мне надо в Тель-Авив, куда ехать? Неважно, ты, главное, уезжай отсюда, там разберешься. Бегают в панике, не могут зайти в свою машину. Люди начали бежать по полю просто без машины, пешком. Я закричал в рупор: «Заходите в машины, неважно, даже не в свои машины». Я видел, как ехала машина с открытым окном, и они просто головой и рыбкой туда прыгали. Только ноги снаружи болтались. Они просто спасались как могли. Я ехал очень быстро, не останавливаясь ни для чего, даже когда падали ракеты. Мой инстинкт подсказывал мне не останавливаться для укрытия, просто ехать. Мы ехали так быстро, что даже не понимали, что происходит. Но другие посетители фестиваля просто не могут оттуда выбраться. Представьте, 4000 человек одновременно садятся в машины и начинают движение. Я, карацей, буду стрыміць як Баяршынаў, я просто буду сядзець вось так. Галаву апусціўшы і вочы апусціўшы таксама, ніхто не зразумее, што я насамрэч даўно ўжо кумару. Пробка была жуткая. Вскоре многие из тех, кого полицейский Игаль Зингер выпустил с территории фестиваля, возвращаются обратно. Нас обстреляли. Может быть, ты перепутал? Мина упала, и тебе показалось, что стреляли? Нет, иди посмотри. Игаль смотрит, действительно, на машине следы от пуль. Он осознает, что это не просто обстрел, а наземное вторжение. Я понял, что террористы прорвались из Газы. Полицейский отправляет сообщение своей семье, но не жене, а сыну. Моя жена очень отчаянная женщина. Если бы она услышала, что что-то со мной произошло, она бы просто села в машину и приехала за мной. Полицейские пытаются перенаправить посетителей фестиваля Вітаю з п'ятницею. Неймовірно, але я пережив ще один тиждень. Ну, гэты стрым дакладна ніхто не перажыве, усе здохнуць ад зевоты або просто заснуць навекі. в другую сторону города Афакима. Но и оттуда вскоре возвращаются люди. Там тоже стреляют. Я понял, что все дороги закрыли террористы, и нас просто окружают со всех сторон. Между дорогами на города Сдерот и Афаким, которые успели перекрыть террористы, полицейский Игаль Зингер видит проселочную дорогу. Он открывает Google карты и выясняет, что она ведет в сторону города Нетивот, лежащего между Сдеротом и Афакимом. Все, кто может, садитесь в машины, пешком или на машинах, за мной. Выкрикнув это, полицейский едет по грунтовке первым. Тут оставаться опасно. Спасайте ваши души, не оставайтесь здесь. Я точно знаю, что все, кто поехал со мной до Нетивота, спокойно добрались до дома. Инженер Нисим Лук снова звонит своей дочери, татуировщице Шани Лук. Геополітична ситуація напружена в інфополі. Спостерігається критичне число нахрюків. А мы сёння ўжо адзін нахрук абмеркавалі наконт канфлікту паміж чэхамі і палякамі. Ну, якога фактычна як бы і не адбылося, гэтага канфлікту. Не хочаш з рандом ФЛВ стрім провести? Я ўжо стрыміў з ім. Она хочет выдвигать Праблема рандому ФЛВ заключылася ў тым, што ён не ведае, як стрыміць. Ён стрым гэты праёб, ён не захаваў вод, не захаваў нідзе запіс, ён просто знік. Мы прастрымілі, і гэта ні ў кога не засталося, таму што стрым быў па-расейску, я паралельна не стрыміў. Магчыма, ён захаваўся ў Севы Абарота. Але я не ўпэўнены зусім. Таму як бы так. Як бы так. Двигаться с фестиваля в сторону Тель-Авива, потому что здесь творится какая-то неразбериха. Мы начали волноваться, но не могли и предположить, что 3000 террористов ворвутся в Израиль с пулеметами и противотанковыми ракетами и сотворят то, что они сделали. Бывший медик Цахал Михаил Зильберман получает несколько сообщений от своей дочери Рэй. Медик Цахал Михаил Зильберман получает Творят то, что они сделали. Бывший медик Цахал Михаил Зильберман получает несколько сообщений от Я адзін гэта чую. Бывший медик Цахал Михаил Зильберман Не, походу, я уже сплю. Ладно, похуй. получает несколько сообщений от своей дочери Рэйчел, находящейся на фестивале. Нас обстреливают. Взрыв, взрыв, взрыв. Мы уезжаем. Но в Израиле мы к этому привыкли. Я говорю: «Рэйчел, отправь маме сообщение», потому что она волнуется, но я-то знаю, что все в порядке. Большая группа посетителей фестиваля и несколько полицейских пытаются скрыться от террористов. Они забираются в одно из строений. Внутри было человек 50. Две раненые девушки. Я использовала свой шарф, чтобы сделать жгут. Это не помогло. Тогда я взяла ремень одной из них, чтобы остановить кровь. Два человека из охраны стояли у окна. Они сказали, что террористы приближаются. Один из полицейских понимает, хоть им и удалось спрятаться, они окружены. Рано или поздно их найдут и убьют. Единственный шанс выжить – прорываться. Мы слышали выстрелы совсем рядом. Кто-то держал дверь. С другой стороны ее пытались открыть. Мы старались сидеть беззвучно. Пиздец, Окси зусім старшаўся. Гэта я. Было несколько выстрелов, но никого не задело. Потом стало тихо. И полицейский, который был с нами, сказал: «Если хотите остаться в живых, бегите отсюда». Ветеринар Михаль Ахана видит, террористы уже приближаются. Моя единственная мысль была: надо подняться и бежать. Михаль решает последовать совету полицейского. Она бежит. Вокруг свистят пули. Я не Там у чаце здзіўляліся, што гэты відос яшчэ ідзе. Ён ідзе цэлую гадзіну. І яшчэ 43 хвіліны нам глядзець яго. Пачакайце, зараз я прыйду. Так, я з вами. Давай я табе по ебалу ёбну праз комп, каб не спаў. Давай ты ёбнешь мне по ебалу донатом праз Streamlabs. Я на гэта згодны. Маргінес, які в тебе шанс з жопастими єврейками? 100-адсоткавыя, я лічу. Просто кожны дзень трахаю мамак габрэйскіх мілфаў з цісечкамі такімі смакавітымі, сакавітымі, Не знала, что мне делать. Лоснящимися. Броситься на землю или бежать зигзагами. Люди падали на землю, пытаясь укрыться. Вокруг места проведения фестиваля много кибуцев. Это сельские поселения, жители которых ведут совместное хозяйство. Часть посетителей фестиваля убегают в сторону кибуца Аумим. Террористы начинают за ними погоню. Они стали стрелять нам в спины. Люди просто валились на землю. Пули прилетали в затылок, ноги, руки, спину. Один из террористов поймал женщину и зарезал ее. Мы видели множество трупов, разбросанных повсюду. Мы продолжали бежать, несмотря ни на что. Мы для них были просто мишенями в тире. Посетитель фестиваля, футболист Рас Коэн и его друг прячутся в кустах на дне оврага. Один из террористов подошел очень близко к нам. Я лежал на животе прямо под кустом, пытался спрятаться и не дышать. Я смотрел прямо на него. Мне казалось, что он смотрит мне в глаза. Я молился, чтобы он меня не увидел. Это продолжалось секунд 10. Он меня так и не заметил и ушел. Я был уверен, что я погибну. Когда мы прятались, я решил сделать фото с моим другом на память. На случай, если мы останемся в живых. Блин, гэта ж той самы чал з відосу, тыпу: «Эй, Скуф, где твой светлый юный лик? Вдруг, как не там, как соскуфился мужик, за пару лет стал как старик. Твоя плешь, словно озеро средь гор». Ну, вось такое, памятаю, было. Террористы Ну, у цябе ёсць нешта агульнае з Брайаном з «Жыцця па Монці Пайтону». А. Што ў мяне ёсць агульнае? Тое, што я таксама не ўмею чытаць і пісаць? Захватывают в заложники 26-летнюю посетительницу фестиваля Ноа Акрамани. Як думаеш, варто носіць піжаму? Ну, калі ты жанчына, то не. Я ніколі не насіў піжамы. Ее молодого Я человека ніколі не карыстаўся халатамі пасля душу, ніколі не карыстаўся піжамамі. Я сплю пастаянна ў адных трусах, і мне заебумба. Навошта, блядь, мець нейкую дадатковую адзежу, якую прыйдзецца потым сціраць, калі можна проста спаць у трусах і сціраць толькі трусы? Авинатана Ора ведут рядом У сэнсе рысы твару, хуй ведае. со Я ўжо не памятаю, як ён выглядаў у фільме. связанными руками. Посетитель фестиваля Александр Спектр мечется Дарэчы, напішыце, ці мяне добра чуваць, таму што я, як я ўжо сказаў, сонны, што пізда, я ледзь варочаю языком, а мікро стаіць далекавата ад мяне, перыядычна можа быць ціхавата. на своей машине по окрестным дорогам. Везде стреляют. Внезапно с поля на грунтовку выезжает белый джип. Его открытый кузов набит людьми в черном с автоматами. Они целятся в колонну мирных жителей и начинают стрелять. И вот тут как раз пришло понимание, что вообще происходит прям что-то невероятно плохое. Было такое паническое состояние, потому что стало вообще непонятно, как из этого выруливать. Один из посетителей фестиваля пытается вырваться из окружения террористов и мчится мимо расстрелянных гражданских машин. На дорогу выходят вооруженные боевики. Водитель притормаживает, по нему открывают огонь. Кровь попадает на простреленное лобовое стекло. Неуправляемая машина врезается в припаркованный внедорожник. Террористы на грузовике догоняют убегающих с фестиваля людей и начинают их обстреливать. Бегущая в толпе ветеринар Михаль Ахана неожиданно видит посреди поля танк, за броней которого прячутся гражданские и полицейские. Она просит пустить ее внутрь, но ей отказывают. Все место занято телами погибших солдат. Нам велели заползти под танк. Там со мной уместилось 20 человек. Не все смогли спрятаться, места было мало. Так, а што за танк-то, я не зразумеў, і што за вайсковыя? Я увидела, что к нам шли террористы. В нас бросили гранату. Из-за взрыва я потеряла слух, не слышала, что мне говорили. Со мной общались жестами. Михаль прячется за танком вместе с другими гражданскими. Во всем этом хаосе полицейские пытаются наладить хоть какую-то оборону. Один из них отстреливается из пистолета и пытается сорганизовать выживших. Он меня подбадривал. Ти вважаєш, що одноповерхова хата краща за двохповерхову? Ну, залежыць ад таго, наколькі ў цябе вялікая сям'я. Калі ты адзін жывеш, то нахуя табе ў прынцыпе хата? Ну, нейкая сапраўдная хата, не просто каморка, блядь, 2 на 2, а паўнавартасная хата з дворыкам там, з рознай павярховасцю, по-моему, поебать. Ну, а калі ў цябе сям'я, то трэба разлічваць на лічбу чальцоў сям'і. Вядома, што калі сям'я вялікая або калі ў цябе вялікія пляны на сям'ю, на шмат дзяцей, то лепей мець дом як мінімум двухпавярховы. Але, ну, разам з тым як бы вырашае яшчэ і чысты метраж. Можа быць маленькі дом двухпавярховы, вялікі дом аднапавярховы. То бок я чыста функцыянальна да гэтага падыходжу. Военные уже Чыста эстэтычна двухпавярховы дом выглядае хіба цікавей, але зноў ж такі я не хацеў бы жыць адзін у двухпавярховым доме. едут. Продержись еще немного. 10 минут, 15 минут. А время шло час за часом. И я твердо решила, что буду жить. Там я не умру. Все время читала молитву. Повторяла ее Так, памрэм мы ўсе зараз на стрыме 50 раз за калектыўна. минуту. Як у Джонстауне, вып'ем сонны лек і заснем назаўсёды. Еще одна группа боевиков «Хамас» выдвигается По камандзе нашага правадыра. на мотоциклах к израильской границе вблизи кибуца Керем-Шалом. На их головах камеры GoPro. Уяўляеце сабе, гэтую хуйню зараз у анляйне глядзіць 21 чалавек. Подрывают Я ў ахуе. пограничную стену, на которой нарисованы голуби мира. استخدمنا ولا تستبدلنا. Усе выжыўшыя на фестывалі каля Газы, яны зараз прысутнічаюць на маім стрыме. Без негатыву, я асуджаю гвалт. Ворвавшись на территорию Израиля, террористы начинают беспорядочную пальбу по жилым домам кибуца Керем-Шалом. اليوم نغزوهم ولا يغزونا. Патрык просто вось ён жа нават не прыйшоў. Не, ён там пёрнуў на самым пачатку нешта і здрыснуў. По-моему. Так, ён быў у чаце, ён пісаў. Ну, будзе глядзець у запісе, яму вельмі хацелася, каб я пазіваў, папярдзеў на фоне гэтай дакументалкі. В приграничных Я ў чарговы раз пераконваюся ў тым, што людзі ніхуя не разумеюць, што яны хочуць глядзець, што ім цікава. Таму што, ну, хтосьці рэальна думаў, што мне будзе што тут сказаць, як адкаментаваць. Ну ладно. кибуцах есть То бок, ну, і ладно б гэта тут была нейкая пазіцыя, нейкая гісторыя, версія гісторыі, з якой я не пагаджаюся, якую я буду аспрэчваць. Ну дык я ж, блядь, абсалютна на баку Ізраілю. Не толькі канкрэтна ў гэтай сітуацыі, але наогул у гісторыі ізраільска-палестынскага канфлікту. Нахуй мне яшчэ адно пацверджанне сваім поглядам? Вооруженные группы местных жителей, отряды самообороны. В Керем-Шаломе такой отряд держит оборону до прибытия солдат Цахал. Один из боевиков ранен. Вместо того, чтобы оказать ему помощь и эвакуировать с поля боя, хамасовцы лишь забирают у него из карманов Але за кукольныя грошы пазамаўляў, назамаўляў гаўна. Ну дык у людзей ёсць выбар заданаціць па другой чарзе і глядзець штосьці больш цікавае. Людзям гэтага не хочацца. Што я яшчэ зраблю? Трэба дзякаваць Патрыку, што мы хаця б не глядзім зараз відосы з нулявой чаргі. Таму што калі б ён не замовіў гэта, мы б глядзелі відосы, блядь, з Лего Беларусі, нахуй. Ці яшчэ якой-небудзь дрысні. Два автоматных рожка с патронами. Рэп-кліпы ад палішукоў. Отряд самообороны обращают террористов в бегство. Один из них пытается убежать, пока его не сражает выстрел. Ай-яй-яй, людзі са зброяй, нахуя яны ў мяне страляюць? Я ж адправіў іх да Аллаха. Бойцы всаживают в его тело одну пулю за другой. С каждой из них на объектив GoPro падают новые капли крови. Две девушки попадают под перекрестный огонь террористов и израильских солдат в поселении Яхини. Спасаясь от пуль, они безуспешно Блядь, просто пытаются нахуй обезьяны ёбаные. залезть в багажник брошенный То бок іх бы нават разъебала толковая мясцовая самооборона, на дороге Тойоты. калі б такая існавала. Ну, массовая. Ранним субботним утром на пляже Зиким многолюдно. Просто нахуй малпы з аўтаматамі, блядь. Помимо компании из 20 друзей, здесь уже Арабы воевать не умеюць. Яны могуць займацца толькі вось такой хуйнёй, блядь. Прыехаць на фестываль і пачаць хуярыць мірняк. Рэзаць, блядь, страляць па іх. Іх бы нейкі толковы атрад спецназу, блядь, ці мясцовая самаабарона могла выкасіць просто на ізічах, калі б грамадства было падрыхтаванае для такога сцэнару. уже собрались рыбаки и серфингисты. Внезапный сигнал «Цева Адом» нарушает их покой. Все бросаются с пляжа в рассыпную. Одни прячутся в бомбоубежище, другие среди песчаных дюн. Мы укрылись между контейнерами, где рыбаки хранят свое снаряжение. Ракеты падали в сотнях метрах от нас. Мы прятались, надеясь, что нас не зацепит. То бок адзіная стратэгія гэтых людзей — рабіць настолькі крывавую, недапушчальную, амаральную хуйню со сваімі суседзямі, рэзаць іх, крамсаць, блядь, разрываць, падрываць, страляць у іх, расстрэльваць, каб усе падумалі, блядь, нахуй з імі звязвацца, яны ебанутыя, і паклалі б на іх хуй, каб яны далей зноў прыходзілі і зноў цябе выразалі. Такая эволюцыйная стратэгія. Операторы морского наблюдения замечают десятки рыбацких лодок, приближающихся к пляжу Зиким. Они создают роль заслона. Блять, у меня такое адчуванне, што калі я пачынаю пиздзець, то людзі сыходзяць з трансляцыі. Я лепей буду просто маўчаць нахуй увесь час. Из-за которого внезапно появляются надувные лодки с боевиками. Стало ясно, это попытка проникновения на территорию Израиля. Израильские ВМС открывают огонь. Им удается поразить большую часть лодок Хамас. Но некоторым боевикам все же удается высадиться на пляже. Студент Ариэль и его друзья бегут с пляжа к ближайшей базе Цахала. Они стучат в ворота, умоляют впустить. Но дежурная – новобранец. В армии она всего 1,5 месяца. Она колеблется. На военную базу посторонним вход воспрещен. Мы умоляли ее и говорили, что мы только что спаслись от террористов. Наконец, уговоры помогают. Дежурная впускает компанию укрыться на базе. Ариэль понимает, раз она только новобранец, лучше оружие возьмет он сам. Ее снова пришлось уговаривать. Но она позвонила командиру, и тот разрешил мне взять винтовку. Хотя компании Ариэля удалось убежать на военную базу, на пляже Зиким остается еще 32 человека. Это рыбаки и серфингисты. Они пытаются укрыться от террористов. У гэты момант Дугін дастае свой маршчыністы валасаты чэлюс і пачынае драчыць. Таму што для серфінгістаў павінны быць створаныя самыя жахлівыя гетты. В общественных туалетах. Израильский солдат, дежуривший на пляже, в одиночку пытается их защитить, но 17 человек впоследствии найдут убитыми. Хамас выпускает по Израилю так много ракет, что железный купол не справляется. В городе Ашкелоне, расположенном на границе с Газой, они падают на парковку в жилом районе. Загорается множество машин. Группа из Зноў ж такі, па якіх кропках яны шпулялі гэтымі ракетамі? Просто рандомна нахуй, каб людзей тэрарызаваць, як рашка робіць ва Ўкраіне. Адна і тая ж стратэгія, блядь. 16 боевиков Бабуінаў, якія не ўмеюць ваяваць. Хамас, преодолевшие границу Толькі праводзіць тэрор з цывільным насельніцтвам. с Израилем, беспорядочно обстреливает первый попавшийся кибуц Суфа. Встретив на пути израильских военных, хамасовцы открывают огонь из гранатомета. Трое боевиков перелезают через забор и открывают ворота кибуца. В этот момент мимо проезжает легковушка. Террористы захватывают ее. Нас разбудил сигнал тревоги Цеваадом. Мы уже привыкли к нему, но в то утро было что-то другое, что-то странное и необычное. Я прислушался и понял. Это автоматные очереди. Мы поняли, что это террористы. Двое террористов Хамас замечают в кибуце Суфа скорую помощь. Один из них прицельно стреляет ей в колесо, пробивая покрышку. Террористы Хамас ходят по домам в кибуце Суфа. How bro felt after that. Вось мем павінен быць на экране. Жители одного Блять, я разъебал хуткую дапамогу, ебать. О, блин, круто, я круты, блин, я самый круты, доминантный папуас сярод сваёй, блядь, чарнадупай кампаніі. Розніца Рашкі з Хамасам у тым, што ў Рашкі ёсць магчымасць абіраць цэлі. Хамас страляе некіраванымі ракетамі. Ну, ён жа абірае страляць некіраванымі ракетамі, правильно? из них бежали так поспешно, что оставили на столе смартфон, на который кто-то пытается дозвониться. Начальник штаба Ты ведаеш, што твае ракеты не могуць прыляцець у цэль, але гэта цябе не спыняе. боевого крыла Хамас Мухаммад Аль-Дейф обращается к палестинцам. Он призывает их атаковать израильские поселения любым оружием, которое у них есть. Мы объявляем о начале операции наводнения Аль-Акса. Масштаб первого удара по позициям и укреплениям противника превысил 5000 ракет и снарядов. Наш народ вновь начинает революцию и возвращается к проекту создания государства. Скажите мне, што гэтая рыторыка хоць нечым адрозніваецца ад рыторыкі любога нацыяналіста. Каждый, у кого есть винтовка, сегодня должен ее достать, Акрамя габрэйскага, ибо время пришло. таму што габрэям можна. Группа боевиков прибывает к воротам кибуца Биери. По роковому Блять, совпадению паглядзіце нахуй группа на боевиков гэта. Ну гэта ж просто фізіягнамічны шэдэўр. Вось захацелася б прыдумаць нешта такое, ніхто б нікому нават у галаву, блядь, не прыйшла б такая фізіяномія. Што гэта такое, блядь, машонка нейкая на шыі яшчэ. Гэта выглядае, ведаеце, як калі у часе кавіду людзі хадзілі з маскамі. І калі яны здымалі, яны ў іх апыняліся вось на падбародку. Вось прыкладна тое ж самае я зараз перад сабой бачу. прибывает к воротам кибуца Биери. По роковому совпадению в этот же момент сюда подъезжает машина с тремя людьми, которые сбежали с фестиваля. Террористы открывают по машине огонь. Все трое пассажиров убиты. Координатор отряда самообороны Арик Крауник вызывает своих 11 бойцов к оружейному складу и сам мчится туда. Блять, ну 11 это, конечно, пососная ситуация. Террористы уже рядом. Они открывают огонь по его машине. Крауник теряет управление. Машина скатывается с дороги. Ему оказывает первую помощь группа велосипедистов, укрывающихся в кибуце. Но ранение смертельно. Бойцы отряда самообороны занимают позиции в центре Беэри. Они вступают с террористами в бой и не дают им занять весь кибуц до прихода армии. Хамас осуществляет боевое применение парапланов. Несколько боевиков перелетают на них границу и приземляются в поселении Нетив-Хаасара прямо на границе с сектором Газа. Один из парапланеристов приземляется Просто около нейкі нахуй бомж тэхналогіі. дома жителей кибуца Гэта выглядае як місія ў GTA, Калі трэба банк грыбануць і, блядь, з аднаго даху на другі перакінуцца, дзякуючы этому парашуту, карацей. Шломи Молха. Его младший сын Рой сейчас находится на фестивале «Супернова». Шломи звонит ему и предупреждает о нападении Хамас. Папа понял, что А чаму яны не на паветраных шарах, блядь, туды прыляцелі? Вось гэта было б, конечно, круто, блядь. происходит. Хаця мне падаецца, што тэхналогію паветранага шару яны яшчэ не засвоілі. Более того, он уже давно чувствовал, что что-то не так. Он слышал, как террористы Яны, бля, прымудрыліся б яго спаліць. тренируются за стеной. Он даже снял и прислал нам видео с залпом ракет «Хамас» во время учений, которые они проводили за несколько дней до резни. Папа всегда был начеку, ожидая, что что-то произойдет. Шломи берет пистолет и выходит навстречу боевику. Но остановить террориста не удается. Шломи получает смертельное ранение. Координатор по безопасности в Нетив Хаасаре Зив Волк через систему экстренного оповещения рассылает жителям предупреждение: всем необходимо оставаться в домах. Но из-за сбоя сообщения получают далеко не все жители. Боевик пытается проникнуть в дом Ильи Кавлина. Он живет под одной крышей со своим лучшим другом и патрульным Нетив Хаасары Дани Вовиком. Их О, аргентинский гэта дог я, Вовик. бросается защищать хозяев. Это пес, которого конфисковала полиция. Его натаскивали для собачьих боев. У Дани были связи, поэтому мы и смогли его взять. Какой у него характер. В решающий момент он спасет тебя. Координатор по Гэта круто. Вось гэта, дарэчы, асноўная прычына мець сабаку, а не ебанага кота. Вось я ніколі не разумеў кашатнікаў глыбока. І ў прынцыпе не тое, што кашатнікаў, а катоў як домашнюю жывёлу. То бок каты, яны паводзяць сябе ўвесь час так, нібыта ім похуй на цябе, і ім сапраўды на цябе похуй збольшага. І гэта просто нахуй нейкія, гэта як мець дома нейкія лялькі, якія заводзяцца і рухаюцца недзе на фоне і перыядычна табе падціраюць, сруць на клавіатуру, ссуць на ебальнік, выціраюцца, блядь, аб твае вусы свае, блядь, муда под хвостом. А сабакі вось, ну, калі мы не лічым гэтых маленькіх сабачак, якія таксама выконваюць выключна дэкаратыўную функцыю, сабакі, яны адданыя і сапраўды могуць у тым ліку бараніць актыўна чалавека, свайго гаспадара. По безопасности Нетив Хаасары Зив Волк в WhatsApp приказывает бойцам своего отряда занять оборону в своих домах. Он опасается, что они попадут под перекрестный огонь между боевиками и солдатами Цахал. Толькі што пабачыў навіну, што расейцы знішчылі 90% усіх прадуктовых складаў Украіны. Ну, гэтага варта было чакаць пасля бамбёжкі Вайлдберрис. Ребята в населенном Што мацней, голад ці патужнасць? Праверым. Будзе яшчэ адзін хрысціянскі эксперымент. Эксперымент па ператварэнні ўсёй нацыі ў святых. У святых пакутнікаў, якія будуць жыць на камні. Пункте террористы, ведется обстрел. Доставайте оружие и І защищайте гэтым жа камнем падцірацца. дома и соседей. Когда сюда добираются Ты быццам бы ўжо выспаны. Ніхуя. 8 военнослужащих, Зив дистанционно открывает им ворота в кибуц. Но, опасаясь перекрестного огня, сам он к командиру не выходит и не передает ему командование над отрядом самообороны. Из-за этого добровольцы Просто зараз прыходзіць тая частка дня, калі звычайна я зноў пачынаю быць актыўным, энергічным. І мне стала прасцей стрымліваць сон, але я ўсё яшчэ вельмі моцна хачу спаць. И военные действуют несогласованно. И всего трое террористов убьют 17 жителей кибуца. Полицейский Игаль Зингер мчится в участок Нетивота. По дороге он встречает начальника этого участка по имени Юрий. Они знакомы, успели послужить вместе. Юра, я с вечеринки в Раиме. У нас там тяжелое положение. Нужно оружие, каски, бронежилеты и все, что ты сможешь дать. Хорошо, едь. У тебя есть разрешение от меня. Бери все, что надо. В полицейском участке Игалю открывают оружейную комнату. В ней несколько автоматов, но ни одного магазина к ним. Я взял автомат, начал искать, где рожок какой-нибудь, хотя бы один. Увидел какого-то волонтера, который приехал охранять участок. У него было два рожка, вместе слепленных изолентой. Игаль видит в участке своего коллегу. Это Оран, инструктор по стрельбе в полицейской академии. Он живет неподалеку. Он услышал, что здесь какой-то переполох, оделся в форму, пришел на участок, тоже хотел взять автомат и выйти на бой. Я сказал: «Давай, поехали со мной». Игаль и Орн выезжают обратно в сторону фестиваля. У каждого по винтовке М16 всего с одним магазином и по пистолету с двумя. Рация Игаля до сих пор работает на волне группы полицейских, охранявших фестиваль. С ее опорного пункта передают, что в них стреляют со всех сторон. Помогите, кто может. Игаль слышит, как одна из его коллег кричит в рацию: «Террорист направляет на меня оружие!» В эфире наступает тишина. Через несколько секунд по ее же рации кричат: «Аллах Акбар». До места проведения фестиваля остается подать рукой, но по машине Игаля открывают Безумоўна, цывілізаваныя метады, яны спрацуюць у гэтай сітуацыі. Трэба проста ўзяць, прабачыць, паставіцца з разуменнем. Огонь из гранатомета. Полицейские выскакивают и занимают А вы што думаеце, што вы просто так гэтая разня ўзнікла? А ў яе павінны былі быць блядь, прадпасылкі нейкія, нахуй, оборону перадумовы. По Просто так нічога не бывае, гэта нацыянальная барацьба. обочинам За незалежнасць, дарэчы, змагаюцца нашы хлопчыкі. Дороги. К ним прибывает подкрепление Бо тут трэба літаральна просто, як Неўзораў у інтэрв'ю Дудзя, вось ёсць народ, які змагаецца за сваю незалежнасць, не баіцца вымараць рукі, імкнучыся да такой светлай мэты. Яны дагэтуль стагоддзямі знаходзіліся пад прыгнётам, зараз знаходзяцца ў таксама прыгнечаным адносна габрэяў стане. Ну, адносна, не будзем казаць пра габрэяў, адносна нацыі, з якой яны змагаюцца, стане. Вось як мы ставімся да гэтай нацыі, да гэтай гераічнай нацыі змагароў, свядомых радыкалаў? Ось, беларусіяна кажа, дык гэта рух беларускіх нацыяналістаў. А мы яму адказваем: а это я говорил про Хамас. По-моему, смешно. На бронетранспортере, но его обстреливают так, что он выходит из строя. Единственный магазин к винтовке М16 быстро заканчивается. Игаль начинает вести бой из пистолета, стоя за открытой дверью бронетранспортера. Но она закрывает лишь от головы до пояса. Игаль получает ранение в ноги. Обе ноги кровоточили. Я уже не мог вести бой и залез в бронетранспортер. Один из полицейских по имени Руслан, выполняющий обязанности медбрата, едва ли не голыми руками останавливает Игалю кровотечение. Повезло, что пуля не попала в артерию, иначе тот за 5 минут потерял бы всю кровь. Поздравляет Руслан своего боевого товарища. Я уже начал терять сознание. Я уже ничего не видел. Я буквально уже начал молиться: «Господи, возьми меня уже отсюда в рай, и все. Я сделал свое. Я не хочу попасть в плен». По-моему, ты нешта пераблытаў у гэтай сітуацыі. Кибуцу Биери, где Вось наконт раю. добровольцы держат оборону против террористов, наконец прибывает первая группа Цахал из 13 бойцов. Они вступают в бой, но вскоре несут потери ранеными. Ты слышишь, как наводчик говорит: «Вот, вот террорист». Я быстро пригнулся, но первая же пуля, просвистев в кустах, попала прямо в меня. Сержант-майор Ахат Коэн убит на месте. Командир отряда дает команду отступить. Чувство вины за этот приказ останется со мной навсегда. Но мы не могли остановить атаку на Беари, которая была в самом разгаре. Мы все полны чувством вины. Но у нас не было другого выбора. Сколько бы меня ни убеждали, что я принял верное решение, в конце концов мы слышим семьи погибших, и это останется с нами навсегда. Во время нападения на Беэри террористы убьют 101 жителя. Боевики Хамас нападают даже на Эрез, основной переход для доставки гуманитарной помощи в сектор Газа. Одного из боевиков вскоре ранят, он падает на землю. Вместо оказания медицинской помощи или эвакуации раненого напарник только снимает с его головы камеру GoPro. Около 60 посетителей фестиваля забегают в два бомбоубежища, расположенных друг напротив друга. Ко мне прижималось очень много людей. Убежище рассчитано на 10 человек, а втиснулось 30. Стояли друг на друге. Люди звонят родителям, прощаются. Звонят в военные учреждения, там вешают трубки. В полиции не отвечают или говорят: «Вы же в районе боевых действий». Террористы бросают гранату в бомбоубежище, битком набитое людьми. Оттуда выбегает молодой человек, но его убивают выстрелами в спину. Инженер Рахили Нахмиас сидит в убежище напротив. Я была в ужасе. Начался приступ клаустрофобии. Я сказала своему парню, что мне надо на воздух, выйти подышать. Ида схватил меня за волосы и сказал: «Ты никуда не пойдешь». Террористы забрасывают бомбоубежище гранатами и стреляют в него из гранатомета. Люди взлетели на воздух. Я лег на пол и пополз под трупами. Пришлось прикрыться мертвыми телами, чтобы не погибнуть от гранаты и пуль. Один боевик зашел и с криками «Аллах Акбар» начал стрелять. Среди людей в бомбоубежище израильский солдат Аннер Шапира. Во время увольнительной он пришел отдохнуть на фестиваль. Одну за другой он выбрасывает наружу 7 гранат террористов. 8-я взрывается в его руке. Ранение смертельны. Боевики выгоняют из бомбоубежища выживших и увозят в Газу. Мне повезло, меня приняли за труп, потому что я неподвижно лежал на земле. О, просто нахуй это... Гальштуки, я забыл, як яны называются. Калі, блядь, табе глотку пераразаюць і язык дастаюць, блядь. Як гэта хуйня называется, нагадайце. Пленников везут в кузове пикапа Просто такую хуйню з імі рабіць масава і ўсё. по неизвестной причине. Гэта адразу вырашыць усю праблему. Он резко останавливается. Оттуда выволакивают одного из заложников. Я, карацей, у коміксе The Walking Dead была сцэна, дзе на мяжы ставіліся палкі, на якія былі нанізаныя галовы некаторых асноўных персанажаў. І гэта была такая своеасаблівая мяжа і папярэджанне для іншай супольнасці людзей, каб яны яе не перакрочвалі, іначай мы заб'ем, блядь, яшчэ больш вашых підарасаў. Вось тут трэба проста ўздоўж усёй мяжы паставіць такія палкі з галовамі чурбаносаў. И расстреливают на месте. Студент Ариэль Эйнгаль и 20... Столыпинский? Не, какие нахуй Столыпинские? Не-не-не. Я забыл, блядь. Его друзей уже 2 часа ждут Колумбийские МБ. На базе Цахала, около пляжа Зиким. Они звонят в полицию, пожарным, в скорую. Никто не отвечает. Некоторые пишут родителям прощальные сообщения, но Ариэль решает не звонить и не писать. Я не хотел так поступать с родителями. Я подумал, если я умру, они все равно узнают. А если не умру, зачем им зря переживать? Перед друзьями стоит выбор – остаться на базе, которую могут захватить, или попытаться бежать, рискуя столкнуться с террористами по пути. Они бегут к машинам, припаркованным у базы. Их прикрывает сержант Яриф Бибиар. Из кустов выскакивает террорист и открывает огонь. Бибиар успевает среагировать первым и стреляет террористу в голову. Студент Ариэль Эйнгаль садится в машину и срывается с места, не разбирая дороги. Главное как можно дальше от базы и окруживших ее террористов. Вскоре они замечают полицейскую машину, а рядом на земле лежит кто-то в полицейской форме. Когда они сбавляют ход, тело внезапно поднимается и направляет на них автомат Калашникова. Это засада Хамас. Из кустов выскочили еще террористы и открыли по нам прицельный огонь. В тот момент я был уверен, что умру. Но наш водитель прибавил газу и просто объехал их. Они продолжали Прыбавіў газу. Ага. стрелять, но в машину попало всего пять пуль. Девушка, которая была с Прывітанне. нами, была ранена в палец и плечо. Одна пуля пролетела прямо над ее головой. Глава политбюро Хамас Исмаил Хания и другие лидеры движения простираются ниц возле телевизора, транслирующего кадры вторжения в Израиль. Они возносят хвалу Всевышнему за успех операции. Просто нахуй гранату закінуць, і ўсё. Столица Израиля и Палестины – Иерусалим, город со смешанным населением. Западная часть преимущественно еврейская, а восточная преимущественно арабская. Через громкоговорители мечетей местные палестинцы призывают к восстанию и священной войне против Израиля. Охуенно. Слышны выстрелы. Давайте узнаем последние новости из сектора Газа. Эта операция началась в самые ранние часы, в субботу. Магазины еще не открылись, но сейчас администрации районов и микрорайонов дали указания местным рынкам, магазинам и супермаркетам открыться, чтобы люди могли быстро приобрести предметы первой необходимости и продукты питания в связи с тем, что может произойти в ближайшие часы, в связи с ответом Израиля на эти атаки. Палестинцы продолжают разрушать забор на границе между Газой и Израилем. В ход идет даже бульдозер. Террористы забирают в заложники адвоката Чакайце, зараз прыйду. Я папярэджваў, што буду шмат адыходзіць, шмат ссаць. Зараз буду. Працягваем, працягваем. Амит Сусану. Она отчаянно сопротивляется. Один из боевиков забрасывает женщину себе на спину, но она бьется так, что он падает на землю. Амит избивают и с трудом заталкивают в машину. Палестинские ракеты приближаются ко второму по значению городу Израиля – Тель-Авиву. В аэропорту Бен-Гурион звучат сирены. Премьер-министр Нетаньяху обращается к нации. Мы находимся в состоянии войны. Это не операция, не эскалация, это война. И мы победим. Хамас заплатит за нее беспрецедентную цену. В районе кибуца Нир-Ицхак водитель одной из машин попадает в засаду к двум террористам. Без всякого предупреждения они начинают стрелять. Водитель пытается протестовать, но его расстреливают в упор. Нахуй ты спыняўся, блядь? Боец группы быстрого реагирования Талхаймы пытается задержать одного из террористов, бегая за ним вокруг машины. Тому удается сбежать. Талхайми попадает под обстрел. Он ранен, но продолжает отстреливаться, лежа на земле. Террористы попадают из гранатомета прямо в него. У Талахайми остаются жена и трое детей. Девятилетние близнецы Нир и Эйнав и шестилетний сын Уди. При атаке террористов на Нир Ицхак царит такая неразбериха, что двое из них едва не сталкиваются. Один на мотоцикле, другой на велосипеде. Велосипедист отделывается легкими царапинами. Бывший медик Цахал Михаил Зильберман и топ-менеджер автомобильной компании Бывший медик Цахал Михаил Зильберман и топ-менеджер автомобильной компании Полина Дов живут в городе Кирит-Ям в 170 километрах от места проведения фестиваля. В одном из арабских телеграм-каналов они видят фото своей раненой дочери Рэйчел. Я в армии, медбрат. Прекрасно зная, что если мы возле нее не будем в течение 2 часов, не о чем будет разговаривать. Я начал плакать еще по дороге, потому что было понятно, что нет никакого шанса. Всегда держишься, хватаешься за последнюю надежду. В кибуце Нахаль-Оз террористы врываются в дом семьи Арава, отца Я нагадваю, што вялікая колькасць беларусаў топіць зараз за гэтых ябаных малпаў. Насамрэч не тое, каб вельмі вялікая. Беларусы яны значна больш праізраільскія, чым, напрыклад, палякі. Вось за палякаў сапраўды бывае сорамна. Семейства Ноама ранят в ногу, отбирают у него телефон. Потому что, блядь, што правыя, што левыя, яны паўтараюць арабскую прапаганду і ебуцца ў вочы. И запускают стрим на Фейсбуке. То бок ад дарослых адукаваных людзей можна пачуць на поўным сур'ёзе, блядь, што гэтая ўся аперацыя была арганізаваная Ізраілем спецыяльна, каб потым мець прэтэкст для таго, каб атакаваць Палестыну. Его 17-летнего сына Томи Так, ну, ёсць некаторыя рэчы, некаторыя пытанні, па якіх у асобных народаў адключаюцца мазгі. Под дулом автомата заставляют стучать в двери соседей и просить их выйти на улицу. Томер стучит, но никто не выходит. Отец семейства Идан по имени Цахи изо всех сил держит дверь, чтобы она не открывалась. Пра палякаў я маўчу, у іх увогуле адзіны вораг — гэта жыды. Ну, на жаль, гэта ў значнай ступені праўда. Вскоре террористы начинают барабанить в нее. Як бы, ну, стасунак жыдоў да палякаў таксама не тое, каб найлепшы. Просто, ну, тое, што табе перыядычна падсіраюць жыды, не азначае, што трэба станавіцца на бок арабаў, якія гатовыя ў любую хвіліну забіць не толькі габрэя, але і цябе, белага каталіка паляка. «Откройте дверь! Мы не будем стрелять!» Увидев, что под напором боевиков дверь слегка приоткрылась, на помощь отцу бросается его 18-летняя дочь Мааян. В этот момент террористы стреляют в проем. Цахи закричал: «В кого-то попали?» Тело Мааян рухнуло на пол. Цахи вскрикнул: «Мааян, нет!» Мужчины стояли в дверном проеме. Они включили свет и кричали: «Успокойтесь, успокойтесь!» При этом на нас, на меня, Цахи и детей, были нацелены пистолеты. Цахи умоляет террористов дать ему посмотреть, куда ранена его дочь. Она умирает. Под Мааян растекается лужа крови. Ее мать Гали нащупывает рану прямо на голове дочери. Девушка мертва. Ее отец Цахи в глубоком шоке. Он сидит, обхватив голову руками, с абсолютно отстраненным лицом. Мой муж был одним из самых сильных людей, которых я знала. Но в тот день он был сломлен. Младшие дети замечают, что руки их отца перепачканы кровью их старшей сестры. Их матери Гале приходится признаться им, что Мааян мертва. Дети кричат на террориста. Зачем ты это сделал? Зачем ты убил мою сестру? Не переживай, твоя сестра уже с Аллахом. 17-летнего Томера Араву, стучавшего в дверь Иданов под прицелом автомата, выводят на улицу. Семья, у которой только что убили старшую дочь Мааян, остается в доме. זה לא קרה, זה לא קרה, זה לא קרה, זה לא קרה. אתם מאמינים. אני רציתי שהיא עדיין תישאר בחיים. לא היה סיכוי שהיא תחזור. לא היה סיכוי שהיא תחזור. לא more, no more. Relax. No, it's sister, it's sister. My sister died. Relax, relax. אוקיי, בסדר, בסדר. זאת אומרת שהיא עלתה למעלה, לשמיים. לשמיים. С улицы, куда вывели Томера Араву, звучат выстрелы. רדי לרצפה, רדו לרצפה. למה? אני לא יכולה לישון בשביל זה יותר. זה לא אמיתי, זה לא אמיתי. זה לא אמיתי. Семья Идан, потерявшая 18-летнюю Мааян, долго сидит на полу своего дома под прицелом террористов. Вдруг ее отца Цахи и дядю Омри заставляют встать. Я сказала ему, как сильно я его люблю. Умоляла его не геройствовать, не подвергать себя опасности. Наши дети умоляли этих мужчин не забирать их отца и не убивать его. Те ответили, как ни в чем не бывало, все в порядке, он вернется. С того рокового дня мы не слышали от Цахи ни слова. Цахи будет убит в плену боевиками Хамас. Его тело вернут родным больше, чем через год. Омри проведет в заложниках 2 года и вернется живым. Полицейский Игаль Зингер приходит в себя после операции. Первым делом он просит у врача позвонить своей жене. Хотел сообщить ей, что жив, здоров и где я нахожусь. Мой номер был раненый 209. Когда раненых очень много, на руку выдают такие номерки. Значит, когда меня привезли, уже было 209 раненых. Израильтянка Иля Азимова переживает воздушную тревогу в бомбоубежище своего дома. Вдруг ей начинают писать соседи. Начались сообщения, что чужой человек у меня в саду. Другой сосед пишет, что он приближается к моей двери. Вот он ломает мою дверь, хочет зайти в дом. Третий пишет, что он поднимается, что он на моей лестничной площадке. Тренер по шахматам Иосиф Рожанский прячется со своей женой Эллой и четырьмя внуками в мамаде, защищенной от обстрела в комнате, которыми оборудованы жилища израильтян. Вышел в туалет и при этом глянул в окно. В нашу сторону шел пожар. Террористы Хамас подожгли три дома. Соседка Рожанских кричит из горящего дома. Я умираю. Выйти не могу. Сейчас сгорю. Помогите! В дом к Рожанскому заходят террористы. Его дочь приказывает всем молчать, но 4-летний внук не осознает опасности. Террорист слышит его, подходит к двери мамада и пытается ее открыть. Иосиф и Элла вдвоем держат дверь. Он отходит назад и стреляет. Пожилые супруги падают наповал. От пуль террориста дверь в защищенную комнату заклинивает. Он не может попасть внутрь. Иосиф истекает кровью. Прямо на его раненой ноге лежит 6-летняя внучка, тоже сраженная огнем террориста. Его жена Элла лежит рядом в луже крови. Террорист говорит на английском языке с арабским акцентом. «Откройте дверь, я вам помогу». Он нам уже помог тем, что пытался нас убить. Так что мы с ним разговаривать не стали. Он не знал, кто там внутри. То есть он стрелял только А цяпер мы ўзгадваем, што ў Ізраілі адно з самых строгіх заканадаўстваў па валоданні зброяй у свеце. Круто. Потому что он услышал голос моего внука. Может, им дали такое указание, чтобы стрелять, пока голоса не замолкнут. В эфире программы Вельмі дальнабачна. «День Z» на канале Соловьев Лайв политолог Вадим Авва озвучивает свои вопросы к руководству Израиля. Нужно найти общий язык с арабами. И то, что им мешают найти этот общий язык, это проблемы Мразь, блядь, ебаная. Израильского Обоссать и сжечь. Руководства и Спалить, блядь, израильского нахуй. Общества. И все вопросы они должны За помойкой, блядь. Задавать себе. И обоссать яшчэ раз. Невозможно называть как бы Палестину, да, там, или палестинский народ террористами, ну, всех. Или, тем более, там, как бы, Блядь, гэта баця Михаила Светова, ці я нешта не улаўліваю? Арабов. Ну, это вообще что? Это разве не шовинизм? Это, выражаясь языком Владимира Владимировича Вось, правильно, шавінізм, а гэта людзі змагаюцца за сваю нацыянальную дзяржаву. Правільны бок гісторыі. Што вы хочаце? Так, ну, барацьбы не бывае без ахвяраў, як казаў наш правадыр. Зноў ж такі, усё правильно. Владимировича, да кто вы такие, чтобы это употреблять? Что вы сделали, чтобы договориться с ними? Что вы предприняли? Жители кибуца Беэри продолжают сдерживать наступление террористов, хотя уступают числом. За 7 часов сюда прибывают новые группы боевиков. Теперь их больше 300. Они захватывают большую часть Беэри и берут в заложники 30 человек. 36-летняя Ярден Романгат притворяется мертвой, но террористы быстро распознают уловку. Они сказали: «Она живая, крови же нет, поднимите ее». И меня подняли, потащили по земле и бросили в машину. На мне была пижама, и пижамные штаны стащились, пока меня волокли. Это был один из самых страшных моментов. Я боялась, что даже если у них не было таких намерений, сейчас они могут возникнуть, а я полуголая. К счастью для меня, они этого не сделали. Их целью было забрать меня в Газу. В район кибуца Беэри Ну, вось бачыце, нават не выебалі, а маглі б паласнуць. Прибывают новые подразделения Цахала. Теперь террористам противостоят 700 солдат и члены местных сил безопасности. После того, как местные жители Айелет и Ади Буюм полдня укрывались в мамаде, им на помощь наконец-то приходят израильские солдаты. Они попытались открыть дверь убежища, но Ади держал ее изнутри. Он сказал: «Представьтесь, кто вы такие?» Они ответили: «Мы солдаты. Мы пришли, чтобы вас спасти». Израильтянка Иля Азимова наконец-то выходит из бомбоубежища, где укрывалась от ракетного обстрела. Все сгорело. И все черное. Дым. Невозможно видеть ничего. Впервые за 5 часов она добирается до своего смартфона. В непрочитанных несколько сообщений от дочери. «Мама, где ты? Мама, ответь мне. Мама, пожалуйста, ответь мне. Мама, я люблю тебя». Иля немедленно звонит дочери. «Мама, где ты?» «Я дома». «Нет, нет, ты не дома, ты у них в руках». «Да нет, я дома. Хочешь, я тебе покажу то, что осталось от дома? Я звонила тебе по телефону, и мне ответили террористы. Они смеялись, они кричали на меня. Потом сказали: «Мы у тебя дома». Ребенок сразу подумал, что если маме звонить, а отвечают террористы, значит, мама у них в руках. Небольшая автоколонна из посетителей фестиваля «Супернова» мечется по окрестным дорогам, пытаясь вырваться из окружения террористов. Наконец, одному из водителей звонит его приятель. Он обнаружил, что в кибуце Саад есть несколько жителей, вооруженных автоматами и способных дать отпор боевикам. Это безопаснее, чем просто так по дороге гонять туда-сюда. И все прыгнули в машину. Я поехал за ними, и мы доехали до кибуца. Около сотни посетителей фестиваля наконец-то добираются до кибуца Саад. Теперь они под защитой его вооруженных жителей. Нас в кибуце Саад было 100 человек с фестиваля. И мы постоянно задавались вопросом. Нас было 3000. Где остальные 2900? Где они? Жители кибуца оказывают помощь раненым посетителям фестиваля и тепло принимают остальных. Максимальное гостеприимство. Нас кормят, дают кофе, чай, зарядные устройства, сигареты. Все, чтобы можно было более-менее нормально себя ощущать. После того, как Михаил Зильберман и Полина Дов увидели в одном из телеграм-каналов фото своей раненой дочери Рэйчел, они пытаются прорваться на машине к месту фестиваля. Как какой-то апокалипсис. Ты едешь, и стоят машины брошенные, фары включенные, двери открытые. Люди вокруг мертвые. Мы проезжали машину, которая горела, в которой были люди. Просто люди в машине, и она горит. Полная машина людей. Полина на связи с другом своей раненой дочери Рэйчел, американцем по имени Элиот. Все стреляют. Она дышит. Сколько времени у нее нет пульса? Я не знаю, но уже несколько часов мы тут. Делаю реанимацию. Нет реакции. Делай еще, делай еще. Уже час я это делаю. В стремлении добраться к своей раненой дочери Михаил и Полина один за другим преодолевают 3 полицейских блокпоста. Я вылетала из машины, я кричала, что я мама, что у меня там ребенок ранен. И нас пропускали. На 4-м блокпосту их поначалу категорически отказываются пропускать в зону боевых действий. Но Полина настаивает. Она показывает полицейским переписку и указывает на место, где прячется ее дочь со своим другом. После долгих уговоров один из полицейских выходит на связь с военными и по рации передает координаты. К Рэйчел и Элиоду отправляют бронемашину. Ребята, нет, там ад. Наши пытаются зайти с другой стороны с танками. Там уже все погибли. Первые, кто зашли, погибли. Ну, пожалуйста, послушайте меня, послушайте, потому что вот у меня же есть их место, где они находятся сейчас. У меня таких много, ты пойми, что это не конкретное место. Они если бегают все время, найти их невозможно. Они же все время прячутся. Кибуц Саад, в котором укрываются около 100 посетителей фестиваля, оказывается в центре боевых действий. С одной стороны кибуц Беэри, который, как оказалось, очень сильно пострадал в итоге. С другой стороны Сдерот, где идут уличные бои. Нетивот то же самое. То есть ехать некуда. Мы пока в осаде, у нас мало людей. Всех спросили, у кого есть какое-то оружие, но как бы все равно попросили сохранять спокойствие, лишних шагов не делать, не геройствовать. Один из боевиков заставляет пожилую израильтянку фотографироваться с оружием в одном из районов возле сектора Газа. В общей сложности террористы захватывают в этот день 251 заложника. 25 из них – дети в возрасте от 4 месяцев, 23 – пожилые люди старше 60 лет. Когда боевики наконец-то отброшены из района фестиваля, израильская полиция входит на его территорию. Но здесь уже нет ни одного живого человека, только горы тел. משטרה, צה"ל! יש פצועים! מישהו? משטרה, צה"ל! משטרה, צה"ל! Журналистка Юмна Эль-Саид ведет репортаж на фоне одного из высотных зданий Газы – Палестинской башни. В этот момент туда попадает ракета. Хорошо, Юмна, пожалуйста, спрячьтесь, если у вас есть такая возможность, и объясните нам, что происходит. Если у вас нет возможности сделать это, пожалуйста, укройтесь в безопасном месте. Предпринимательнице Екатерины Бейзер звонит друг ее сына Никиты, 19-летнего солдата израильской армии. Катя, я тебе посылаю одно видео. Пожалуйста, только скажи мне, что это не Ник. После того, как мы увидели это видео, это самый страшный сон в жизни, который может только присниться. Мы увидели, что нашего ребенка террористы увозят с базы на территорию Газы. Родители татуировщицы Шани Лук видят кадры, на которых она лежит в кузове пикапа в неестественной позе. Уличная толпа глумится над ее телом. Мы были в ужасе. Мы не знали, насколько серьезными были ее ранения. Израильские военные наконец прорываются к кибуцу Саад. Прячущимся здесь посетителям фестиваля они объявляют, что через соседний кибуц Нетивот Можно ехать домой. Посетитель фестиваля Александр Спектр бежит к своей машине мимо блокпоста, выставленного под кибуцем. Бородатый парень во всем черном, двигающийся перебежками в полной темноте, кажется часовому подозрительным. Он сделал абсолютно правильное решение. Наставил на меня автомат. Стал кричать, чтобы я поднял руки. У меня в этот момент вообще там... Спасибо, что не стал сразу стрелять на поражение. Хотя в целом мог. Александр мчится по трассе в надежде наконец-то убраться от границы с Газой. Все вокруг рвалось, летели вертолеты, беспилотники, пулеметные очереди. Едешь по темной дороге, вокруг полное разрушение. Разбиты машины, ездят наши танки. Вдруг на приборной панели загорается лампочка «Давление в шинах». Пошло бы это давление куда подальше, думает Александр. Он совершенно не собирается останавливаться на ночной дороге, вокруг которой идет стрельба. И в этот момент прямо взорвалось заднее колесо. Стали лететь искры. Я остановил машину, выхожу. У меня просто порвано колесо. Я стою в темноте на дороге один. Все взрывается по-прежнему. Я реально отсюда не выберусь, походу. Сидел на этой дороге, менял колесо. Каждая пролетающая машина — 5 седых волос на моей голове, потому что непонятно, кто это едет. Просто свет фар. Для людей, которые ехали, это примерно так же выглядело. Потому что сидит какой-то человек в черном и очень внимательно смотрит в их сторону с чем-то черным и металлическим в руках. Премьер-министр Нетаньяху снова обращается к нации. Мы отомстим за этот черный день. Мы превратим все места в этом злом городе, где скрывается Хамас, в руины. Я обращаюсь к жителям сектора Газа. Уходите оттуда сейчас же. Война будет длиться долго. Она будет трудной. Нас ждут непростые дни. Однако я могу обещать одно. С помощью Всевышнего, благодаря силам, которые нас объединяют, и нашей вере в вечного Бога Израиля, мы победим. Через 3 дня после теракта в дверь отца Рэйчел Дов постучат. Страшная вещь. Они не звонят, они стучат. Я подошел к глазку, я посмотрел, я понял. Я не хотел открывать дверь. Я не знал, что будет с матерью Рэйчел. Они зашли и сказали, что опознали по отпечаткам пальцев, по фотографии зубов. Через этот опыт придется пройти близким более 1200 человек. На следующий день после теракта родственники заложников дадут пресс-конференцию. На словах матери одного из них переводчица с иврита на русский расплачется в прямом эфире. Когда они выбрались на шоссе и ехали в машине, он говорил со мной, и я слышала выстрелы. И тогда он говорит: мама, я ранен, машина перевернулась. И я слышу выстрелы. И он кричит: мама, в меня стреляют. Я не знала, что делать. Разговор прервался. Я понимала, что я должна что-то сделать. Он послал мне локацию, куда звонить. Я начала звонить в полицию, в скорую помощь, в командование. Был полный хаос. Я умоляю. Вчера я умоляла. А сегодня не хочется говорить умоляю. Я требую. Требую от правительства помочь гражданам. Я не знаю, где мой сын и что с ним. Похищен, погиб. И чем больше проходит времени, тем меньше у меня оптимизма. Мы все требуем. Нам нужны ответы. Мы больше не можем жить в этой неопределенности. Нам нужны ответы сегодня. Я не знаю, почему я здесь сегодня. Я пью воду, я не сплю, я просто не могу. У меня нет, я не могу есть, когда мой сын где-то валяется. Я не знаю, что делать. Мы обязаны вернуть всех домой. Из 251 человека, увезенного в Газу 7 октября, живыми домой вернутся только 166. Еще 85 будут возвращены погибшими. 26 января 26 года израильские военные вернут из Газы останки последнего заложника, полицейского Рана Гвили. После теракта студент Ариэль Эйнгаль сделает татуировку в память о своей подруге, певице Мор Габай. Она уехала с вечеринки на пляже Зиким за 20 минут до нападения Хамас и погибла по дороге домой к маме. На руке Ариэля набьют надпись 21-20. Нас было 21, а вернулось 20. Я набил эти числа себе на руку. Там же, где у выживших узников Освенцима был лагерный номер. Для меня эта татуировка означает, что лозунг «Никогда снова» актуален как никогда раньше. Дзякуй за відэа, Патрык. Ахуенны контент. Вельмі важна было гэта паглядзець на стрыме, каб проста моўчкі яго папяліць. Спаць так, будзем разыходзіцца ўжо. Думаю, няма асабліва сэнсу ставіць наступны відос. Пад яго мы дакладна заснем. Я лепей яго, блядь, сам перад сном пагляджу. Ці паедзе пасля гэтага відэа Олег Врэн ваяваць за Ізраіль? Яго ніводнае войска не возьмуць ваяваць. Такс. Ну, карацей, сёння такі каротенькі стрым, таму што я не магу больш стрыміць чыста фізычна. Ніхто ніхуя не данаціць. Калі замаўляю відосы, то гэта нейкая духата, чарнуха. У рот я ебаў это ўсё. Набліжаецца верасень, шаноўныя. Стрымоў будзе менш. Вось. Таму не ведаю нават што. Проста стрымоў будзе менш. Папярэджваю вас аб гэтым. Хутчэй за ўсё іх будзе менш. Асабліва улічваючы, што гледачы асабліва не праяўляюць цікаўнасць да кантэнту. А я не магу піліць кантэнт, калі гледачам на яго робіцца абсалютна похуй. За апошнія стрымы мне не прыляцела ніводнай капейкі. Мы глядзім або бясплатны кантэнт, або кантэнт па, як выразіўся хлопчык, кукольных грашах. Ну, у такой сітуацыі я б, блядь, нават калі б у мяне не было занятасці нейкай у верасні, я б зменшыў колькасць стрымоў і так, або прынамсі час стрымоў. Вось, на сёння ўсё. Дзякую усім, хто глядзеў, хто пісаў паведамленні ў чат, хто... Дарэчы, не забывайце ставіць там падабайкі, так, вам дзякую за падабайкі. Подписывайтесь на YouTube, на Twitch, на Kik, на Telegram-канал, долучайтеся до нашага прыватнага чату ў Тэлеграме праз падпіску на Patreon. Подписывайтесь на X, на Instagram, долучайтеся до серверу у Дискорде, сачыце за анонсамі, падтрымлівайце канал фінансава і да пабачэння на наступным тыдні. Давайте усім пакуль, а я далей змагацца са сном, блядь, з рэжымам, які я сам сабе паламаў.